Mangkin waktu, Ibu Suci, sané titiang titiang. Ibu Mangku sareng sami, para sané suciang titiang. Ibu Sarati sareng sami, para sané wangiang titiang. Jero Bendésa, sané sumayang titiang, saha para jero adat sané tiosan, lan prajuru pasraman sareng sami sané tresna sihin titiang. Malarapan antuk manah bakti lan suci nirmala, kaping ajeng titiang aturang rasa angayu bagia majeng ring Ida Hyang Widhi Wasa. Sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, titiang ping kalih panglingsir Ida Mangku sareng sami prasida mapupul masadu ajeng ring galah sané becik puniki, sajeroning parikrama inggih punika mirengang Dharma Wacana sané mapaiketan ring sajeroning pasraman Désa Adat Praupan warsa 2022. Mungguing dudonan parikrama inggih punika sané kapertama pamahbah, kaping kalih atur panyuwagata saking dané Jero Bendésa, sané kaping tiga pamargin Dharma Wacana sané ngambil bantang inggih punika atiwa-tiwa dalam perspektif adat budaya tradisi agama Hindu Bali. Kalanturan antuk saur pitakén utawi madarma tula. Nanging ring sajeroning madarma tula menawita malih bos wénten peplimpangan lianan ring tema puniki durus majanten sampun Ida Anak Lingsir jagi nyawis pitakén panglingsir sareng sami. Lan sané kaping untat panyineb utawi panutup. Inggih, punika dudonan parikrama. Sané mangkin tincap titiang inggih punika atur panyuwagata saking dané Jero Bendésa Adat Praupan. Atur dané Jero Bendésa, galah aturang titiang. Inggih, suksma antuk galah sané katiba ring titiang, taler sadurunge titiang wénten atur samatra, dugrayang taler titiang ngaturang pangasih bakti marep ring Ida Sesuunan niki, mugi-mugi acara puniki prasida mamargi antar, kakarya manut kadi tetujon, antuk nguncarang Om Swastiastu. Ida Pandita Dukuh Aksaya Daksa sané suciang titiang, taler Ida Mangku sareng sami taler sané suciang titiang. Sajeroning acara puniki, titiang matur suksma banget santukan sampun prasida rauhin ring sajeroning acara puniki. Minakadi uleman titiang sareng pasraman ring sajeroning acara puniki, malimbak ring jeroning ngarangan niki menawi wénten paiketan krama istri. Nah, nika uningan titiang. Niki tema puniki wantah atiwa-tiwa. Santukan atiwa-tiwa puniki pastika kalaksanayang, nanging waktunyané nénten pasti. Nggih, nika dugas titiang malih jebos, santukan ring sajeroning pamargi ring Désa Adat Praupan, kari wénten pikobet ring sajeroning ngwéntenang atiwa-tiwa. Malih jebos, yéning sampun kalataran indik atiwa-tiwa puniki, punapi pelaksanaannya dan harinya, tan édan acara punika nganutin dresta Hindu Bali. Santukan agama Hindu punika kebos mangkin wantah Hindu Nusantara. Nggih, masiosan nika Hindu Bali, Hindu Bali kémanten sané mengenal upacara atiwa-tiwa. Santukan ring siosan punika Hindu Jawi menawi wénten entas-entas, nika taler manut ring Hindu Nusantara. Wénten nggih. Yéning ring Sumatera, ring Kalimantan nika wénten acara tiwah. Nggih, wénten ring Tolotang kala wénten. Nika nanging masiosan niki kita khusus niki raga sareng sami membahas nika ngenénin atiwa-tiwa. Santukan acara niki pasti, nanging waktunyané ten pasti. Nah, nika uning titiang, malih jebos, yéning wénten pitakén sakadi sané wau, siosan ring tema puniki, Ida siaga jagi nyawis. Amunika titiang nyarengin cara puniki, menawi wénten sané ten manut titiang nunas agung sinampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi Santi. Suksma. Inggih, suksma majeng ring Jero Bendésa. Salanturnyané inggih punika mamargi Dharma Wacana sané kapateh antuk Ida Pandita Dukuh. Ida Pandita, galah aturang. Tunas titiang majeng ring semeton titiang mangda ngamargiang materi duaning Ida mapica materi mabuat pisan, becik pisan puniki majeng ring Ida Mangku. Mangda materi punika kamargiang kapica majeng ring Ida Mangku manten. Nggih, majeng ring Ida Mangku manten mangda kapica materi nika dua paket. Durus margiang. Om Swastiastu. Ring linggih para Ida Mangku sami, lanang istri, taler ring manggala adat, taler manggala dinas menawi wénten sané sida rauh. Ring para sarati, sarati banten, taler para ugura banten. Sané nyarengin ngayahin para sarati ritatkala ngaryanin upakara. Sané mangkin tema duéné puniki nénten wénten tios wantah atiwa-tiwa wiadin pitra yadnya. Karena nika atiwa-tiwa punika pitra yadnya nika kepah dados kalih. Kapertama, kawastanin atiwa-tiwa, sané ngawit kawastanin atiwa-tiwa nika ngawit saking layon katedunan saking balé, siraman ring natah, wusan punika mapradéka ring natah, kalelet ring natah, rauh munggah ring balé punika sané kawastanin proses atiwa-tiwa sapunika. Jadi perlakuan layon dari layon punika katedunan saking balé, rauh malih munggah katur saji ring balé, yéning wantah pamarginnyané alit, punika proses atiwa-tiwa. Tatkala pacang mendem, nika prosesnya niki kawastanin atiwa-tiwa. Atiwa-tiwa adalah perlakuan terhadap jenazah, mulai dari balé-balé, dari tempat tidur, sampai nanti kembali di tempat tidur dan dihaturkan saji wiadin tarpana pitra, asapunika. Proses atiwa-tiwa puniki niki kantun durung, yén nikang salah nénten niki. Kéwanten durung pas cat, durung pas pisan pamarginnya. Santukan atiwa-tiwa punika wénten di tatkala nyiramang layon punika wénten pahang kalih. Nyiramang layon mabusana idup, mabusana urip, nyiramang layon mabusana pati, gitu. Mabusana sampun padem. Niki kantun makladukan pamarginnya, gitu. Karena durung wénten dudonanné pasti, sané nguni di tatkala para lingsir duéné mamargi. Sané katur ngamargiang punika karena sampun ditugaskan, kémanten ngamargiang kadi punika, nget mamargi sakéwanten, kén payas idup, kén payas mati, niki ten jelas, kénten. Karena wénten ring Yama Purwana Tata kabaos, tan wenang anyembah wangké, sing dadi kocap iraga nyembah mayat sapunika. Karena mayat sudah dinyembah, padahal kenyataannya iraga nyembah, nah, sapunapi pamargi niki. Nah, nika mawinan kepah ring lontar punika wénten payas idup, diumpamakan sang roh itu masih hidup, pada saat punika kamargiang nyembah sapunika. Nah, nika malih bos, paparan niki di buku sampun wénten. Di buku bagian depan nika sampun wénten. Sané kén étéh-étéh nak manyusang padem, né kantun kabaos mabusana idup, gitu. Sehingga layon punika di tatkala puput puniki dados sembah malih bos. Di tatkala napi kakawitin mapayas mati. Ayo dumunan panggih kita di lapangan, termasuk di désa titiang dumun, sadurung kita kutip Yama Purwana Tatwa puniki, mareken layonné di balé-balé di natah punika, di pepaga di natah, langsung sampun makerik kuku. Kénten, kénten dumun pamargi. Padahal makerik kuku punika adalah payas pati. Nah, nika mangda bénjangan, di tatkala bénjang iraga ngamargiang iriki, né dumun ten ja iwang, mangda ten iwang, yén mana wénten duki tesebet jero mangku sané ngamargiang, sané nguni, sapunika, pih pelih. Iraga ngamargiang, ten, nika nak dumun nak durung keniang pamargin lontarnyané. Sampunang merasa salah. Kéwanten mangkin sampun keniang, ngiring pelajah mangkin sampunang dipaksakan sané dumun mangda harus kadi nika. Napi mawinan sapunika? Sané biasa nika durung janten beneh. Mangkin ngelah né beneh biasang kadi nika. Karena mangkin niki kan kadang masih biasa gitu. Sampun membiasakan sesuatu yang dipun iwang, ampunang dibiasakan yang iwang punika. Mangkin lah né patut biasang kadi nika. Jadi pidan sing biasa né kadi nika ngiring mangkin biasang. Santukan agama iraga makin lama mangda makin disempurnakan sapunika. Mangda ten iraga mamargi agama yang baku justru karena kebiasaan sing kéto iraga ten mamargi. Karena sing kéto biasaan. Padahal itu belum tentu benar. Nah, mangkin lan né biasa yén ia salah, lan bening kan. Dan mangkin kawitin membiasakan yang benar. Pang né benar kan biasa mangkin. Nah, niki alon-alon bénjangan niki dadap, santukan ring buku puniki sampun masurat. Dan niki sampun beredar di seluruh Bali, dari Parisada Pusat, Parisada Daerah, punika sami sampun wénten beredar. Niki sebenarnya titiang buat pertama kali ring Pecatu. Santukan irika wénten dana anggén membuat niki, titiang buat kurang lebih 4,5 bulan dulu. Dengan cacalannyané sehingga tata titi ngarianan saji. Niki saji né lebeng anus, né makukus, kén né lebeng yéh, né malablab, kén saji né lebeng lengis, né magoréng. Santukan nika sangat penting karena masing-masing saji né wénten punika katur dipersembahkan ke hadapan para déwa yang berbeda. Né beneh magoréng, mangda magoréng. Né beneh malablab, malebeng yéh, pang malebeng yéh, malablab ipun. Né makukus lebeng angin, anus, pang malebeng anus ipun. Niki mangda nganut, santukan déwa yang dipersembahkan punika mangda sesuai dengan suguhan yang harus dipersembahkan. Karena niki, banten-banten niki sami adalah simbol, simbol napi? Dia adalah simbol tubuh. Saji punika adalah banten sané dipersembahkan ke hadapan Sang Pitra yang merupakan simbol-simbol tubuh. Nah, nika bénjang wacén sampun yén ngarianin, misalnya niki sampun magambar nih, cuman karena warnanya, nah, hitam putih, gitu, nggih. Dan niki dulunya aslinya bergambar, berwarna niki. Nggih. Karena niki mungkin pas di kopi, warnanya, ya, warna kopi, setelah udah ada ini. Nah, niki. Misalnya ngarianin kekaput, kopet-kopet, gitu nih. Nah, berarti simbol napi? Simbol paru-paru. Jajané paru-paru, karena paru-paru kita tahu adalah putih, jajané putih. Nika simbol sami. Misalnya ngarianin jaja selepek atau jaja segulung. Nika simbol napi? Simbol anus. Yén sampun uning nika simbol anus, kita tahu, oh, niki bentuknya. Nah, sebentar malih jaja misalnya simbol jantung punika napi? Jaja sané membentuk jaja paya ke dibuat, ke nika. Mangda nganutin ring bentuk, ring fungsi. Karena nika ten sembarangan dibuat. Nika berdasarkan tatwa-tatwa yang purwana tatwa yang diwariskan ring iraga sareng sami. Misalnya jaja kekapa niki untuk kelamin, né luh, kéné bentukné, né muani, gitu. Pang ten bénjang ngarianin jaja saji untuk nak muani, kelaminnya luh pada kadang. Itu perlu kita pahami. Mangda patut bénjangan pamargi seperti itu. Nika santukan sami-sami puniki adalah simbol. Nah, niki bénjangan tunas titiang tatkala semeton istri-istri pamekasné ngarianan saji punika lipet nika. Nika kan fotokopi khususan asal bénjang wénten nak lacur kalian sekar kal ngarianin saji nika kan ampun ngadut buku niki mas tebal niki yang kadut sami. Nika kan pesuang kidik. Bénjang pas kal ngarianin kelengkapan ngabén jangkep, né gedé pesuang bukuné. Pang ten benyah sami karena niki raga kal manyacal, kal madaging lengis tangané niki pang ten rusak. Nah, nika fotokopi pun keluaran, né saji-saji kuatan. Kéngkén ngarianin napi kadi nika. kelengkapan-kelengkapan taler ring bagian upadangga semeton sané ngaryanin alat-alat. Misalnya ngaryanin pepaga. Napi gén daging pepaga, aksarané yang kasuratan, napi wénten sesuratan pepaga. Punika wénten sami. Nah, niki ring kitab niki sampun wénten. Tinggal bénjangan wacén-wacén, sampun kénten, dan laksanin. Santukan niki bukan lagi cara, mungkin cara di Penatih, ten cara tita, niki cara sastra niki. Karena di Penatih pun dumun ten kadi niki. Mangkin sampun kadi niki. Nah, kénten nika mawinan sira uning, bénjang pungkur jero mangku titiang, wénten keluarga, wénten warangan, santukan mangkin alit-alit duéné limbak pisan, undang ngambil rabi di suatu tempat yang jauh, nak undangan mrika, pas ten wénten panglingsir, pas ten wénten welaka, né katur ka griya, jero mangku sampun sué ngayah, sampun. Nah, mangku ngamargiang niki, patut paling iraga. Nah, ritatkala nika kelihatan, oh, nah, ternyata ada gunan mangkuné, ada gunan melajahé, kan nika. Dadi nih yang bisa. Karena pentingnya kan dumun pang bisa. Jadi raga dadi takuanan tan bisa, nah, niki kan sulit taler mamargi, punapiang ngamargiang raga ulian tan bisa. Nah, niki ngiring alon-alon. Mangkin ngajum kajang, kangkat mangku nggih, niki titiang ten nangkilin udah bagus, surya titiang saking griya. Kéngkén carané mangda uning. Nah, niki melajah mangkin niki wénten tata titi ngajum kajang, napi niki kebatan simalu nomor 2, napi niki sampun berurutan. Nggih, nomor 3 napi, dija jang ukurné, dija jang bénjang. Suba pragat tata niki, wau jadi tali-tali, kemain ane cerak menang jauh, jadi ngajum jauh nyangan. Ngajum nika fungsinya adalah mengikat sang roh. Memang tujuan akhir kami itu adalah moksartham jagat putra, ya ca iti dharma. Mangda moksa. Saking wénten yang berarti dia lahir kembali, satu roh nika lincah nih. Dan kadi raga terikat dan roh itu sangat bebas, dia bisa lahir di mana saja. Di tubuh apa saja, dan harus di tubuh keluarga iraga, di anjing pun, babi pun, dan di keluarga lain pun dia bisa. Karena roh itu sangat bebas sesuai dengan frekuensi pada saat detik kelahirannya. Ya, frekuensinya babi, ke babi dia. Jika baru ada cerita Pak Kai ini kan di San Bokong itu karena dia salah masuk, frekuensinya salah ketika. Dan jika mawinan perlu ditatkala ngelepas Sang Hyang Atma ring sétra, wusan ngaben pacang maprasawya niki, nika tuturang Sang Hyang Atma, nika madan tutur payasih. Nika mawinan penting pisan yén nénten ya sulinggih mujang sampun syukur. Di saget ten sulinggih mujang tutur payasih niki, putu anggén pang ten ngorta jero mangku titiang ring sétra, ngrumpi becik tutur payasih niki baca di tatkala mapurwa daksina. Nika kalimat kita lebih dari 7 menit. Tapi penting untuk pamargin Sang Hyang Atma. Karena begitu lepas Sang Hyang Atma ke pralina dari sulinggih, mangkin katuturang lewat puja ke sulinggih puniki. Katuturang napi? Nah, jadi Idewa Sang Hyang Atma, Idewa lepas saking bubuhan Idewa, jadi Idewa jujur nyén ngaja kanginan. Cunduk Idewa nyén ditu ada banjaran, tu adan banjaran santun tu, banjaran Idewa, banjaran para putra. Goyong Dewa ditu. Laju nyén Dewa jalan Dewa balik. Itu ada banjaran sekar, bunga makejang itu, donya ngalah bunga. Sudah bunga nika, tentunya Idewa Widyadara, Widyadari, yang Idewa metik, yang itu kadang Idewa. Laju nyén Dewa, jalan nyén Dewa malih. Itu ada jalan sia, Donya Dewa ngetok-ngetok pintunyané, antosan kén ini mababakan, ini kén mawaan. Tu celepan, pakai pelih macelep dumun. Ke badan céléng macelep nika. Dekat dados panak céléng, pada kali nika wantah. Nika mawinan icén raga ngetok pintun, ndak penting raga kén kalau mau kebat melipat membuka. Nika pun, nika raja, nika pinaka jalan raga mulih ke swarga, nika. Ya niki ten tuturan, napi malih gas nu idup blancuk dengan radak ruduk ngawak niki pasti mapelih macelep. Nah, nika. Niki tutur niki madan tutur mayasih. Yang sulinggih apa nama harusnya tahu. Kénten nih, karena niki pamargi pangabénan yén ten uning niki, berarti ten bisa nuntun pamulih Sang Hyang Atma, kija aja lepas, kija aja kena ya mulih. Niki madan tutur mayasih. Niki bakal tuturan yang kita sulinggih tatkala maprasawia. Bila sambil magending, ada né ngeling, kadang ada né kedék. Terus ada né ngeling mungkin karena inget ragané nu jajan motor sing sempat beliang, mungkin gitu kali ngensak. Nika mungkin atau napi ada sedian karena kalah hutang ragané pada nyidang mayah. Silakan. Di ritatkala pang telu pamilah, tukang banten sarati ngetang ada bébék bukan surya tu pada bébék penebusan. Lepas itu. Bébék siap. Anu di pangabénan, yang ngabén tingkatan nyuasta, nganggén besik, siap sik, bébék sik. Yén agni pranawa, supta pranawa, nganggén bébék dua, siap dua. Yén toya pranawa sareng kusa pranawa, nika bébékné sarwa papat, papat, papat. Yén sawa pranawa kalawan pranawa bonakosa, sarwa kutus. Dan malih mangkin yén ngwangun, mangkin ngwangun paling cenik ya, mapenebusan sarwa papat, bébék papat, siap papat, cuman nambah bawi. Yén malih gedénan kenika sarwa kutus, kutus bébékné siap kutus, bawi besik. Nika ngwangun nika, yén ngwangun paling gedé 16, siap 16, bébék 16, bawi besik, gitu. Nika penebusané. Pang sing iraga kudu-kudu orang kabéh tentang utamané utama. Bawa penebusan nganut. Sing men raga mayah, sing mundur barang gitu ya raga maan. Karena penebusan itu adalah sarana membayar. Jadi raga nebus mangkin anu gedé dengan biaya cenik, sing barang nebus konyangan. Kadang ada sana. Nika memang dengan nganut. Di tatkala ngabén, nah, mangkin atiwa-tiwa niki pagi titiang dumun ring atiwa-tiwa manjus sambayon puniki. Cingak mangkin di balé yén akan ngabén. Yén masaja-saji di balé ya, mabalé salunglung di balé ya, balé sakepat para penambangan punika nganggén pring tetelu, luh muani kedi, to ngwangun ketika pangabénan anak niki. Penebusan berarti misi kucing anak, misi bébék, 16 bébék né paling gedé, kutus né menengah, papat né paling cenik. Matumpang salu, maplengkungan. Kéto bae kesaranané balé delod. Yén mapenebusan kutus, taler kita salaman nu ngwangun. Yén mapenebusan sarwa pat, taler kita salaman nu ngwangun. Yén mangkin ngapranawa di madya pamargi ngabéna. Sing dadi nganggé saja-saji di balé. Sing dadi nganggé balé salunglung di balé. Sing dadi nganggé pring wantah dadi nganggé tumpang salu paplengkungan. Penebusannya kutus wénten, pat wénten, dua wénten. Nganut besar kecil pangabénan. Yang membedakan ngwangun sareng pranawa nya di saja-saji, di balé salunglung, di pring. Niki kadang-kadang ten jelas. Maan waktu makelo, gayana saja-saji. Padahal ngabéna pranawa nika pelih di genting. Karena saja-saji nika bukan alat anggon nembok sengker nika ten, nika kelengkapan pamargin yadnya. Nah, nika mangda iraga bénjangan. Wiadin liu ada waktu nak pranawa di saja-saji. Sing gaé balé salunglung. Sing gaé pring, titiang sering ngabén nika ring Simpang, Mambal, Bindu, ngabén cenik, ngaskara sing kéwanten di semua, mabalé salunglung, mapring, mabebangkit, gitu. Nah, niki mangda ten iraga nak mula kéto, da mula kéto, da biasa nganggon, yén to pelih. Dan jani beneh biasa, ampun biasa anggon beneh. Karena raga nu jani biasa kan anggon beneh ni. Coba mangkin mulai raga ngubah pang beneh anggon biasa jani. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan gitu. Karena kenyataannya napi di lapangan iraga kantun akéh kirang. Nah, mangkin penyempurnaan niki syukur jero bendésa duéné dua kali menyelenggarakan niki sehingga buku lebih banyak bisa dapat. Nah, benyan sapunapi tata titinyané, yéning nanem kéwanten di balé tak mungkin nelasang. Misalnya mangkin yén ada urusan nyiramang. Mangkin nyiramang dumun di Natar, mulai dari Payas Idup, bersihan dumun muannya nih. Ambuhang. Sampun pragat, bersihan di wajahnya nih, bersihan sugine napa lengkap. Sudah layur itu biasanya cukup mengerikan, kadang-kadang nelik, gitu nih. Kadang-kadang gigi nih agak bengkol, kadang makelo, misalnya ke tekep, mungkin suud dumun tekep, muannya dumun benten kasa rerajahan muka wajah. Oh, pidan masih nganggo. Nak pidan konden di tawang. Da kukuh dene pelih, dene sing nep jalan genep jani. Pidan masih nganggo gitu di tidak sing nawang den, gitu. Sing nawang nang pelih den, konden lengkap, gitu. Konden lengkap. Karena kewah ada orang nak pelih, gitu. Pasti kalau ngelawan orang pelih, makin nak konden lengkap tuh. Nah, lengkap di jani. Bebragat muana nika tekep malu muana wau buka baju serotan tekep di sariran. Wénten kasa selem penekepan sadaya putih nyanan ngenah tembus nyan nika selem mangkin wénten penekepan niki. Tuh tekep, ada nak nekep karena kalau gulak-gulik niki mangda ten keles kainnya. Waktu niki panjusan sabun yang biasa terus tuh mangda bersih. Cuman paling bos nganggen, tapi boleh nganggen sekapa, karena niki simbol-simbol sekapa, simbol sabun. Boleh juga niki maksudnya benjangan kulitnya ditagal lekat, pakai kuning kadi sekapa, isin sekapa niki kan kadi kuning langsat niki. Niki pengharapan. Yang selem yang masih teka nak, orang tua aja selem-selem pun apiang ya. Udah ampun, kedas itu sekapa udah muda selem masih lengkap. Gini orang tuanya nika gitu. Ya, tubuh nika diberikan oleh orang tua hasil genetik mereka kan nika. Ampun pragat niki, surat apa ketebianan? Ke batis, mungkin saluk sampai. Sami kelengkapan nika masuk dari kaki. Di bagian luar banjar niki kenapa pun tikeh baru seret gitu. Di tikeh nika sampun merangkai pakaian kamen bobisi sampun makancing-kancing nika tinggal mangkin niki simalu. Nih simalu kan mangkin punika, nika makanya kamen si dhuwur mejang kamen saluk malu. Lu muani silakan. Kian duran, kian petena kadi suba biasa raga margi. Suba kamen, sampun di ngejang balik ngejang nika. Nih si beten nika sampun kamen yang si beten nyanan si dhuwur dados kamen. Padahal kamen itu simalu satu saluk. Suba kamen saluk sampun, suba sampun anteng tegulan. Nah, baju sulit diragakan nyalukan baju, baju sapali niki kanggo ke belakang dia di awaknya. Karena yang nyaluk niki nak pekekeh liunan nih, mekejat-kejat lah metatunya, kanggo di tengah ngejang. Bo pragat mapayas, lanjut pun mayas makin sirah malih. Jin udeng, yang muani, ampun kenten jin sekar dik. Tapi penagih ragane nudang batik, yang nudang mangku, yang mangku. Ke daging payah jin sekar, nudang dagangnya nudang mau pucuk bang, biasa nggak hidup daging pucuk bang. Akhirnya yang istri payah sang niki digegang kenten. Bo pragat, mangkin jang kewangian sik di tengah itu madan kewangian pemuspan. Kewangian madaging jinah bolong, solah niki pun niki. Mangkin istri-istri mangkin pun jemak alis, ngidupang sampun, tapi biasanya sambuk di tebeng batis nika jalan pun lis niki resik tepung tawar ini pun layonan. Bo suud meresik tepung tawar layon puniki, jadi pun pada semain jani jam jani nyembah jani. Baru sebab niki kantun payas hidup, gitu. Nah, suba sami nyembah, mangkin ngejang kewangian dija, sane duuran kene padem dadi jang di pala ke atas. Ne sebaya di pala ke bawah sampai bangkiang. Sane alitan dari bangkiang ke bawah sampai kaki. Nika samping-samping ni jang kewangian. Kewangian ne anggon puspa, ne anggon nyembah wau. Suba suud makejang sing ada biin kal ngaturang pemuspan nyembah. Wénten malih padisenana kal nyembah, ada keluarga kal nyembah, dan wau tetunan tirta kemulan. Titin makin layone, karena ragaan taler muspa wau. Pena ngetur pamargi. Suba suud muspa, mara tirta, pasti tirta malu, mara muspa. Bo suud muspa, tirta makin siratan, jin bija ragaan pragat. Padisenanten sareng mabija matirta. Iki wadah untuk sang layon. Pun sami sampun, yang sampun kadi nika, nah makin kawitin payas mati. Lima ampun tiuk kuntul, Niki gerik kuku, jemaan don dadap, isini don dadap kuku, tengawané jani tengawan, seketu di samping pinggang. Tapi bawa isi don dadap, penyebot taler di kaki taler kadi punika. Suba-suba don dadap puniki, wau mangkin payasan antuk panca datu. Paningalné jin bekel, giginé jin baja, kupingné jin malem, cunguhné jin bungan menuh, bungan menuh patutnya demi nika. Ampun kénten, di palané jin katik cengkéh, jebug garum, digitné jin. Tapi wastané maduwi-duwi nika. Sampar wantu, icik ni jangan sampar wantu nika. Di serirané niki kadi boréh celepang plak kata nika. Di betén kain selem nika. Bebragan niki wau lantas kawangian buku-buku, jijinné pasang, jijin limané, jijin batisné pasang. Wus to dija ada buku, di pala ada buku sik, di siku ada buku sik, di pergelangan tangan buku sik, niki jang telu buku-buku. Di tengawan telu, di tengebot bin telu. Di batis, di anu siki, di paha siki, di entut siki, di pergelangan kaki besik, bin telu. Di kawan telu, di tengebot telu, telu, nem, nem pang pindo, 12, 12 kén driji bin papat. Wiadin kidung di penyolasan. Karena sing ada di tengawan di tengebot melih ada di anu buku-buku. Tengawan nak dua buku-buku di tengebot telu sing ada gitu. Yang telu di tengawan tengebot masih telu itu kekeh di batis sing ada melekan ada sing. Nika nggih. Nah, nika pamargi. Ampun bragat sami niki sampun sami sampun. Nah, mangkin ambilin sampun tirta pangleletan wastani. Tunasan tuni di grian Ida Sulinggih, jalanan tirta nglelet nika wau ulung layonan. Dan tadi jak gulung langsung kan ada tirtanya kan nika. Busan gulung, mangkin gulung ban kasa, gulung ban tikeh. Ampun bragat magulung niki tegul, da lebihan tegul ping telu. Di sirahné tegul sik, jangan di pocongané, di tengah-tengah tegul besik, di terakhir tegul besik. Nah, pertama niki pang kuat kain dados anggén dulu. Busan nika malih bosné wau nganggén tali tiing ketekung. Jadi sadar usah kain, usahakan niki ampun ngilang. Niki budaya niki. Tapi main ketekung karena sang jasad niki, mayat niki dianggap ngetekung ring Ibu Pertiwi, dados bobotan Ibu Pertiwi. Kadang banyak ngetekung, banyak ngetekung niki pacang lekad dados kupu-kupu sané cantik malih kadang. Niki tetujon niki harapan pengharapan kami. Sampun bragat nika madaging kain, apa rasane tali ketekung nika wau madan kasa lantang. Bo kasa lantang, kasa sing meraja niki nih, kasa lantang biasa. Usan nika kelias sampun leluhur. Plek dhuwur kasa nika leluhur merajah nika. Ada raja leluhur niki sampun wénten taler raja leluhur. Bo kénten wau ambilang rurup sinom. Ketelu, di sirahné jang sik, di tengah-tengah sik, di batis sik, di tangkahné tegulang rantasan pesucian. Bo pragat niki ambil masekarura bunga sané daging beras, daging jeding jinah bolong, niki sambehang di dhuwur layon punika. Wus nika mamargi sampun ring yén niki di balé, pacang di balé lod, balé gedé, balé dangin, tergantung istilahnya. Dija ngoyong undangan. Yén ring dauh ngoyong undangan balé dangin adan balé nika. Yén ring dajan undangan ngoyong balé lod adan balé nika, kénten. Tergantung undangan nih. Balé itu kita masih bisa ring dauh nih ngejang undang, berarti balé nika madan balé dangin. Yén ring dajan undang madan balé lod. Layon selalu masuk saking kauh nih. Di antara dua saka dia madauh, dan dados ring kaja celepang layon. Celepang nika masuk layon selalu dengan kaki lebih dulu, nanti malih bos sampun nika wau piter nih di tempat tidur. Kalau ngejang ketupang salu wau piter. Juga. Padahal sirah majalan malu nak batis selalu majalan maluan, di kal ngejang di peti di tupang salu wau balik lagi. Banyak sirahné di luaran, batisné di tedenan. Boka ditu malih, bos istri-istri pun berkarya kenanem, makin nyiapang saji. Siapang sajiné mungkin soran pengambilan yang tumpang lima, tumpang pitu, kena yaban oton, kita bawa sana. Dan dikena katur, maka itu bagian dari saji. Dan madan oton, cuman bahasa biasanya madan oton. Yén betul-betul nak jani dilekat kéto, nyanan malih kan iwang ké, nika bagian kelengkapan saji tarpana pitra. Banyak pun saji nika sami suba kénten rauh rauhang jero mangku pacang ngaturang saji tarpana pitra. Yéning pacang mendem. Yéning pacang ngabén, ten ngaskara ring jumah, kéwanten ngaskara ring sétra, karena wénten pangabénan ngaskara di jumah nika wénten 11, ngaskara di sétra wénten siki, tan ngaskara wénten nem, wénten. Ten sami ngabén ngaskara, patut iwangnya. Enam pangabénan nénten ngaskara. Satu pangabénan ngaskara di sétra, 11 pangabénan ngaskara di rumah. Nika wénten panggih ring lontaré sapunika. Nah, mangkin yén ngaskara nénten di jumah, mangkin siagang bedi natah nika banten pemerasan. Pemerasan yén cenik pemerasné yén nganggén mangku, kanggoang nganggén tumpeng lima, tambahan jaja-jaja, tipat bantal, pasung. Yén sarwa kuda, jadi cucuné cingak liu cucuné, yén bedik cucuné kanggoang sarwa lima, yén liu cucuné sarwa 11. Jaja, nggih, tipat 11, bantal 11, sumping 11, kénten, 11-11 sami nika. Yén saté taler jena karang. Niki anggén sarana pemerasan, di samping banten pemerasan, yén nika bakti pamegat pemerasan adané. Wénten banten pamegat nika deduang plakat, madaging don carang dadap. Ritatkala puput mameras malih bos, carang dadap puniki benangné kal kapegatan ben api sané kakelik sané bakta ritatkala ngingserang pemerasan punika, sané ngaba adegan majeng ka surya, majeng ngaja kanginan, né ngaba jukung ngaja kanginan, né ngaba api ngaja kanginan, né ngaba tungked ngaja kanginan, né ngaba adegan pitra ngaja kanginan, miap ngaja kanginan. Yep ka surya, né lénan ki punika ngelod kauhang, yep ngajep majeng di lod kauh sami. Niki kal mamargi nganginan iraga idup kang oyong dini pasang milu kanggo kanginan lagu idup. Nah, nika maksudnya nika, majeng kauh iraga cak makejang sebenarnya majeng kelod kauh. Nah, nika bahan raga mangkin pamekat pemerasan, celemik besik madaging beras, besik menang, jang di tengah buat, adi nika pun. Mangkin sampun sami polih, di tatkala sampun mangkin né makta lelinting-linting punika né kal megatang benang pamegatan nika, nika nunjal benangé. Satu, dua, pas pegat niki, niki sambehang dengan kegembiraan. Iraga nglepas pamargin Sang Hyang Atma dengan kegembiraan. Ampunang malih sebet itu, karena sing ada gunanya kan sing hidup malih. Satu-satunya jalan melepas adalah dengan kegembiraan, mangda ragane tenang, budal, kadika. Pas sampun iraga gegembiraan niki nglepas sareng sami kedek niki ragane budal ka genah wayah. Wusan nika wau nglantur yen kal ngaturang pamuspan, durus pamuspan, kadika. Yen kal wenten pamangku ngwaliang pawintenan, ngwaliang pawintenan malih ring raja, sambil muspa nika ngwaliang pawintenan. Aksara angga di tatkala maurip iraga medalang antuk dikajang, pawintenan kawaliang antuk mawaliang kawintenan ring raja. Nika seduri majalan, karena raga sedati apa-apa mulih teka melah luung, mulih pang melah luung, gitu. Teka melah luung, mulih talut. Nah, ini kan konsepnya. Mulih raga lekan sana nak jadi mabaju lekan ni. Kata gaco kan kocap siki. Ini mabaju lekan, lekan dan ada mabaju lekan. Mulih pun sing dadi mabekal napi-napi, raga harus melah luung kan, melah luung. Ragat nika wau nglantur malih bosne pacang ka setra. Yen nak kal mendem, yen nak ngapi wastane ngaturang saji di bale nika, mangku usan mayabang saji sampun di bale pragat, pemerasan mamargi niki nglantur ngantos galah. Pemerasan nyadan ring sor punika setelah ngaturang saji di bale. Sampunang maluan, ngaturang saji di bale, ba pragat sami, wau ngaturang pemerasan, pragat pemerasan, ngaturang pamuspan, lantur ka setra. Yening iraga ngaskara di, yening ngaskara ring jumah, wusan manyusan puniki nata banten pangaskaran, pemerasan. Oke, menawi wénten tisu. Nah, dados pamrasan kadi nika pamarginnyane. Puput iraga ngajosang, yen mangkin pangastaran iki banten gedenan paling gede. Yen ampun pangastaran pasti sugih nih. Dan mungkin mangku kembali pangastaran. Napi mawinan, santukan atma puniki pacang kadadosang siwa atma. Sane sida nadiang siwa atma punika wantah siwa, wantah sulinggih, ngeten. Tan ngidang pamangku kang ngamargiang puniki. Nika mawinan yening pangastaran pastika nganggen sulinggih, entah nika Ida Empu, entah nika Ida Pedanda, entah nika Ida Resi, ngeten. Entah nika titiang dukuh, tergantung gelar masing-masing. Karena masing-masing gelar punika madué cara tersendiri. Misalnya yen titiang ring dukuh ring Bali Kuna, nika nganggen buan saura wastan. Yen ring Ida Buddha nganggen puja purwaka wastane. Yen Ida Siwa, Ida Empu, kenten, Ida Pedanda nika puja sanggraha wastane, kenten. Yening Bujangga, Ida Resi nika nganggen puja sila sanggrama wastane, kenten. Nika gelar nika. Tapi cara membersihkan wénten bersihang ban yéh anget, wénten bersihang ban yéh nyem, kenten, wénten ban yéh kungkuman, nika tergantung caranya. Tapi tujuan saja adalah mersihang tadi. Yen niki ampun nganggen Ida Sulinggih, nah, matun disusul. Ida Sulinggih mamargi pangastaran di balé puniki. Ya, sapunapi pamarginnyane, durus Ida. Sampai puput pamusban sapunika. Sampai puput pamusban pangastaran, wau puput pamargi ring rumah. Yen sampun kadi punika, niki nglantur benjang leboh ring setra, nah, setra niki wénten upakarane gedé san di setra, wénten upakarane alit san di setra. Yen banten ageng di setra puniki, berarti pengirimané nganggen pebangkit. Yen ning nak ngwangun atau pranawa ageng punika sawa pranawa pebangkit, penebusané pebangkit ring ayaban pitra nganggen tumpeng 11, saji, panjang ilang, bubuh pirata, nasi angkep, kenten. Sané menentukan tingak nika malih lebih banyak ring sor surya kadi wau, yen nak sampun di setra punika nganggen iraga sarwa papat, misalné bébék punika, yening tuniané masanjak saji di rumah, berarti niki ngwangun dalam tingkatan yang paling kecil karena pepat penebusané di setra. Yen kutus penebusan di setra, ngwangun pada tingkatan yang paling menengah gitu. Yen tuniané ten nganggen tidak saji di balé puniki tingkatan pranawa yang paling, yen kutus paling tegeh, yen pat menengah, yen dua paling cenik. Niki sekedar pengetahuan nih. Karena Ida Sulinggih biasa mataken. Nah, apa ngabéna? Jawabannya pasti pranawa, pranawa kén. Sampun, ampun, kadak kedu, kadak kedu, non ini tuh nak biasanya kéné. Tukang banten harus bertanggung jawab dengan nama pengabénan duit. Tapi mawinan bertanggung jawab. Pujan Sulinggih mangda nganut, kénten. Yen iraga ngorahang tu pranawa, ada layon, tongos suargané kelon Pak Token Sulinggih. Yen pranawa sing ada layon, kelon kauh Pak Token Sulinggih. Kan? Nak melihat-melihat itu nih. Di Kerobalan Pangten nih, daging ada pecalang di Kumbasari, iraga pacang ke pasar Kreneng di Kumbasari, Bang Haji pun protes di Kreneng nih, ten terima pun. Karena di Kerobalan ini kan nganut kan makin hijau ke lapor, layon ini cat niki, gitu. Nah, niki memang sangat dirasakan ke sendiri, jarang yang otan niki nih. Tukang kidung itu orang aja kanginan banyak kan. Ya pujan Sulinggih ada kelon-kelon kangin, kauh, kelon kauh, kaja kauh, kaja ke tengah, gitu nih, tergantung tingkat pengabénan. Makanya yang bisa nyatuang pengabénan, benar bebat Sulinggih ngejang. Né pelih punika mundur tambangan ke negara, raga tujuan ke Buleleng nih. Raga tuh bisa maca. Kan di Buleleng negara bingung pun, mundur ke negara, dia ke Buleleng. Karena raga ngalih montor Negara, sing ngalih montor Buleleng. Banten raga banten ke Negara nih, dan banten ke Buleleng. Niki tingkat pengabenan yang menentukan. Tetapi tiang ngortang niki di media dumun 6, 7 tahun yang lalu, sangkepnya si tiang ke Sulinggih ring Balai Sada. Kéngkén dukuh ada unduk nak ngaben ngelod kauhan, kauh kelod, milah-milah orang dukuh. Nak ngaben nika kan ngajak kangin kidung kan. Kemudian Sulinggih ngikuti tukang kidung. Tukang kidung nama pujan ngaben. Ini raga Sulinggih menang ikut ke tukang kidung. Karena kita yang tahu pujané. Dan tolong pelajari lontar niki. Kalau tidak kan tan pantas sebenarnya ngatur dengan Sulinggih pelajari lontar niki. Kalau sampai Sulinggih mataken tentang ada swarga dini ditu, berarti dia tidak membaca tentang lontar itu. Makanya rapuh kan ada pernah mati. Dalam muliang atma itu paling kéweh. Yén mula sing bisa ngadén ngoton ya, nak gaé do ngaben. Dia berani sukuman. Tandur, dumun, kadi niku wacanane. Yén iraga ibu mula sing bisa kal ngaben muliang atma, dia nyemak gaé ngaben. Kita, kita. Karena ngaben itu tidak gampang nih. Jadi ngaben itu menjadi gampangan. Bukan, ngaben itu rumit nih. Rumit pisan. Karena nikalah prosesnya Sulinggih né dadi ngamargiang pangabenan adalah Sulinggih putus. Né madan Sulinggih putus, Sulinggih sané sampun nglinggiang wéda apa sang lingga. Pujan ini cakep nih. Sing mara dados Sulinggih, raga dadi ngaben ten. Padahal kita kadang tidak maca. Kali kebit-kebit ini kan pangiring niki begitu, niki begitu. Dija kelket, iraga durung resep nika. Nah, jadi iki pas gencot kadang-kadang sisiané masih. Karena sampun penonton aku kan sampun kok itu berangkat. Dan sampun menjamin kadi nika, raga lah jaminan tuh sing da beranda, sing da bu, sing da Sulinggih raga. Karena beliau belum yakin dengan proses pamargin Ida, pamargin Ida dan durung Ida yakin, punapi kan ngamargiang niki, kata nika. Pernah dalam suatu proses upacara pesak yang lebat niki Sulinggih, dan kebetulan titiang sangat bakti gitu. Titiang karena bakti titiang Ida sering titiang nangkil gitu. Sekadar Ida nyeneng, pas lebat, okan-okanan menaik buka sareng mapuja. Mangkin sing dadi nyén Sulinggih siosan mapuja sareng. Wantah Ida né paling lingsir nggih siki pacang ngelepas atma, kénten. Cik polih nonton, niki polih titiang uning, mangkin karena ten bareng mapuja kan ingat polih. Jer pengelepas mau wewalungan mau pada barang ya niki. Kok kayaknya itu di. Kemudian atman, atman siap patuh aja atman Ida. Milu lah titiang mapuja kata. Namun titiang yang mapuja. Artinya terpaksa milu, malu bos sangkep nih, cang kéné, bu ngajak Sulinggih lén, asing tadi pernah. Ampura itu titiang lunasan kidik. Kemudian pengalaman, so, kan yang melepas atman Ida Sulinggih. Jangankan Sulinggih, manusia walaka kan sudah dilepas puniki, karena niki nak wewalungan. Lepas ke kita atmaning catur pada. Maka aku lah batis papat. Pada, pada lah kan, nisi lah batis cara lelipi ni kata. Tu lepas, jadi tu atman, atman, atman Sulinggih lepas. Nah, wénten penglepas atma untuk manusia pun ada. Boy, titiang sangkep, ini titiang tadi kian malih munggah. Dong, dong, ngajak ngalih munggah bin, kéné bo, nasi nambang pedalan. Nggih. Tapi titiang merasa ternyata kualitas kelompok ini sebatas itu. Oh, tuh, kan ternyata kualitas. Serem juga sebenarnya. Setelah tahu, biasanya guak air dia nenggil sih nawang guak nih. Siapa guak, guak tawang dia guak ternyata belok ternyata nih gitu. Cuma yang tidak mengkep ya pun nak nenggil terus kan takarannya nih. Kapah nyidang raga kanarka nak nengil, asal mau ngomong, oh, ternyata nak belok nih. Kalau memang tidak mampu, kelihatan tidak mampu ada itu. Nah, mungkin ika prosesi, nah, mungkin iki yang penting. Di tatkala ngaben di raga iki yang mula ngaskara, kita nak sering sampun makin sepuput pengaskaran tu. Sira mapesen apa gitu. Titiang ngiring pedagang, titiang ngiring dalem, dan titiang akrab. Kenapa takon dukuh, ya? Mendadak. Gitu di sini. Rupanya tidak banyak yang membaca, gitu. Karena begitu atma nika, begitu mati kita disebut preta. Begitu di upacara yang tiba-tiba kita disebut pitra. Suud mangkin katur saji di balé madan pitara, gitu nih. Ya niki daging askara, madan Siwa Atma atau Sang Hyang Niranjana. Nika lek ngotak ngas sami raga nak mamaca, manten. Yang sing mamaca ya Sang Hyang Siwa Atma kan gitu. Sang Hyang Siwa Atma nika ngelah adan. Yen ngelah yen adan. Nika madan Sang Hyang Niranjana. Pamuspan ka dija, ka sami. Dibi titiang wénten nang karya proposal, kocap titiang telepon ping putus ten panggih-panggih, karena titiang ten mireng nomor anu suaranya. Jalan panjang dari mobil gitu. Itu titiang karya proposal itu. Mungkin titiang dari Balai Banjar, sira ada itu. Ida bergelar Begawan Demung Penyarikan. Itu gelar itu. Mengabhisekan Ida sira, Ida mabhiseka Sang Hyang Upadana. Dados napi? Nang lecet dados penyarikan di desa. Penyarikan itu adalah gelar, bukan nama nang lecet, tetap nang lecet adanya. Benar mengganti nang lecet, nang pocong, nang pocong, gelar penyarikan, gitu. Yang gelar penyarikan mangkin itu mapesengan Sang Hyang Upadana, itu nama dia. Gelar dia adalah Demung Penyarikan. Karena beliau adalah kepribadian Ida Sang Hyang Widi, Ida kabaos Begawan Penyarikan. Karena Begawan itu artinya kepribadian. Begawan Kepenyarikan artinya beliau kepribadian penyarikan yang bertugas mencatat datang dan perginya warga desa itu secara niskala. Abhisekan Ida sira, Sang Hyang Upadana. Begitu. Yang nulis proposal itu enggal man, di ACC mau proposal enggal ya kan. Bantuan enggal mau pesu, karena jelas kita bisa membuat nyen bang, nak ngudiang, anggon gena, dija. Gitu. Bahkan, pelinggih di Balai Banjar pada kita kan. Pang seken, dia bersih apa itu? Dia bersih itu pepelik ada. Beda dengan orang pengaruman. Beda namanya, fungsinya sama. Nah, ini kan kurang lebihnya kan jadi. Nah, lantur balik pengaskaran sampun, mangkin ke setra, mangkin. Nah, kaya nganggén pepaga, nganggén wadah, nganggén api ja, padma, badé, nah, kaduluran ban melepas alit madya utama. Silakan nika. Yen kalian tak batas padma cenik, kangguang iraga tak melepas alit, seorang pengambian, caru siki, tambahan pemakuh pemurip. Yen gedén dé sampai mabomo, nang dadua matenggak, paksi matenggak, bomo matenggak. Nah, nika nganggén biasa mabangkit. Tapi tambahan pemakuh penguripan, katanya cenik nika menengah ya silakan berkonsolah, tapi hanya dos. Inti ceritanya adalah kedi setra, balik bos. Kedi setra tedun layon, wénten munggahang daksina, kan kita biasa nih. Munggahang pejati siki di wadah punika layon tedun, wadah punika kaunggahang daksina siki. Biasanya suud kita jangan langsung bawa ke tempat tunjal, tunjal, tunjal langsung koplak ke jadi di tebingnya. Ya tunjal, tunjal langsung ke jentong ini depan berat di jam. Benarkah? Salah. Harus nih, panjang dumun. Ya, raga tradisi nunjal, pang matunjal malu layon. Sampai nunduk galih ngadegang suku tunggal malih. Kasturi punika. Adegné tedun né Sang Hyang, karena nika daksina punika linggih Sang Hyang Atma sementara. Né ngoyong di pejati di wadah punika. Nika linggih Atma dumun. Pang ngadeg kembali ki tedun ki jero mangku né pacang ajum adegan anu niki, kasturi niki, oh, tedun. Sampun malinggih riki, wau tunasang tirta pamaralinan atau margiang tirta pamaralinan. Paralina wadah itu wau tunjal. Karena niki maplapas nih. Coba ja mangkin ngaryanin balé rompok, balé bengong, gitu. Nah, luung ya balé anu kono di ulap amé ban soran pengambian, terus sik. Bepragat balé bengong, jadi dia getep lambang. Jadi tunjal lo kejang, getep abesik lambang, ada 3 bulannya dia mati rumah. Karena nika madan balé naga sesa pasti kematian. Nah, jadi wadahné mabangkit. Matupang 11 tuh ya. Kan disenggo maan pralina. Apa gak gabluk kabeh langsung. Yang kondén iraga sedang numpuk masalah punika di Désa Pakraman, jani benahi dulu. Rauh Ida Sulinggih, Ida titiang nunas Ida pralina. Aduh, ling ibin nunas. Yang sampun siaga raga ling ibin nunas Ida pralina. Hanya tiang pralina wadah segitu. Pang ten ada alasan nyanan kelu, nah tukang nunjel nak magilir nunjel di désa niki nyanan kali niki punya udah tiang nunjel. Maluan pun asa gede Ida pralina begitu kan, ada gana sekak, ada gana niki pralina sampun. Atau biasanya Ida Sulinggih rauh, kali ada Ida pralina, mana jalan pralina tuh. Mau nunjel, nyak ngandut iraga sing matiang, sing nunjel awak nu idup. Wadah nu idup sanaka. Ya sampun pralina, sampun mati. Bedik tu tapi gedé san anuné éfékipun lah kita. Anika sampun puput dan suksmané yang sampun niki tunjel malu-malu nika tinggi sangat sementara. Ke nama pembenahan nih. Yang pidan mungkin yang sampun lanjutkan yang sudah benar, yang belum lanjutin. Anika. Nah, sampun mangkin puput ngadegang kasturi. Oh, titiang, ini nak biasa nak sing bisi nguyet. Tulang puput kena dia langsung tidak punya kebukaan. Sisanya langsung gulung titiang. Nah, mangkin dah benahi. Duduk tulang malu, umbah malu kedasan. Anggon iraga nika, apa dah nika sidi, sidiang nika pang kedas, pané umbah bagus, bebersih kedas, putih tulang punika. Mangkin wénten panca layuan, don mucuk don biu madaging nika tetandingan busung, madaging bucun-bucun nika ban don nagasari, ini jam tulang. Tataan nika ban tikeh pelasa di cenik nika, tikeh tulang mantap. Bon ini reka, bepragat reka niki pasang mangkin kewangian buku-buku sekadi iraga di tatkala manyusan. Nika mawinan yén raga ngabén, tetelu ngaé teteh panglekan, abesik anggon di kajang, abesik anggon di layon, abesik anggon di sétra di tatkala duduk galih. Duk kuangné nika. Nah, cara dini sing anggon. Kadang-kadang bius ka mriki sing anggon cara di, apa cara dini terus di kedaga udan sing nawang tuh. Pepes panggih titiang nang ada banten, kan bius nih. Wih, tiang kadi dikit ada ngangger. Ih, beda ijo ya, kalau mantip apa ya, kalau dadi beda nih. Lah, terus diu jani nih, beda ada mantip kawah, ya, ada kalau kudang jelema, ya, sebab bersih raga kan ada daki, kan, bani. Ika malu apa nang awak, lah, ajakan. Apa nang takut? Yang bebenah berjalan pasti utama. Nah, nika urusan berkat, nika makin gede pun ini, nah, berapa kami sareng sami makin kelih-kelihnya ngambil dumun kidik jam bisa sendean, nah, suba bisa sendean, nah, uyat jak makejang. Uyat pun nika. Badedak uyat ke celepang kebuka gading. Ni kasturi, ni wau mereka di tikeh nika gulung, sareng gulung layon malih. Sané kasturi niki lengkap kebuka sané ada kali ini dedak niki, niki adegan kasturi wiadin suku tunggal, tiga kuma tiga tiga. Bengadeg punika niki genah napa genah perkara mungkin di belakang saji, jang saji dia banyak di muka. Do di belakang saji, do saji jadi belakang ragane. Masa tiang bakal ya kumo utasi di ya kan logikanya dan ngener nih. Ya di tiang majeng nika bang yang saji di ajeng di tiang. Nyenang ngayab dibuka apa ibu-ibu? Ngayab pas apa nika? Mangkin di tiang di jep kau banten di tiang di jit di tiang. Ngayab sing lewat ya langsung. Dan di tiang terkeni dados. Nika etika menyusun tata letak upakara satu nika. Di setra, silakan kali nika. Dan selalu menyediakan tunjung putih. Karena sulinggih kadang-kadang kan mata nih, anggian kalian pemerintahan. Karena ten dados anggian delian sebenarnya nih, hanya tunjung putih. Ini yang orang dukungnya orang gitu apa udah dianggon, artinya beliau tidak tahu tatuannya gitu. Nah, kemudian tunjung putih harus dikawinkan tatuan. Tidak boleh diganti sebenarnya nih. Cuman karena sing ada kanggo kesitang, yang maan mula akatih abungkul. Nika pemralinan, tita pemralinan. Maka titiang ngiring Ida Pradana Nabi ring beliau bidu beliau tegah. Dukuh nggih. Pun patut. Lengkap nggih tu. Karena titiang ten ingin, tiang ten nyak kuang. Kuang kin Sang Pitra, pasti ketagih masalah ini. Tagih nika teh buka tunjung yang tagih nih. Ken tunjung di awak titiang tu menjual kepik keragaan. Yang baru kepik di si bongnya baru dia nih. Kabéh nang satak, jak satak, lebih tu roméh juga apa tu. Nika makanya pelan-pelan, sampunang takut, tapi berjalan mangda patut. Kok pragat punika, kija isarane selalu prasarya yang ngadén. Tapi mawinan pengharapan mangda munggah nih, ngidernya ngider kiwa sepi. Ngunggahang artinya. Di tatkala di pempatan mingsir ngider kiwa, di muka setra nih ngider kiwa, di tongos pengesangan layuan berdua nih pada ngider kiwa. Bo gedé api ya, kang ngaturang geblak, banten geblak panjang, panjang ilang lebeng mata. Ampun pedaging banten geblak bagi tegan-tegan mas punya sarang canging nika insan mau pernah sampai taler. Betujan diri sing binceng daging kénten cara niki. Dan ati raga sing nawang tu. Karena niki kata ring Sang Hyang Agni pinaka purohitaning yadnya ragane bang nika. Karena agni nika sing dadi bang bangké nih. Tapi raga ke bang mayat jadi makane pohara ragane antuk banten geblak punika. Karena nek wénten pastu sareng Ida Betari Gangga, ritatkala Gangga kentungang bangké ketukad, agni pun mulai ditumbuhkan bangkai, ya, kan? Dumun agni tanya bangké nih, yang makin dap aja. Terpunjal, terpunnya. Tapi karena saling pastu dengan Ida Betari Gangga, nika makanya Gangga boleh dipersembahkan mayat, tadi ketukad kentungang bangké, ke api pun boleh dipersembahkan bangké, cuman ada catatan di Bali. Kan di Karing Jero Bendesa wau, niki adalah Hindu Bali. Semua ditata, sapunika. Jadi tempat lain memang kan nih. Di Bali ini semua diatur, nah, memang Bali puniki menjadi benteng terakhir ya, raga, untuk warisan budaya niki. Cuman sapunapi carane pang nénten beban ke depan. Nika yang penting pikiran ke depan jero mangku, jero mangku di jero kami, para sarati, Ida Sulinggih. Pang nyak aluh umat ke depan, prabia Hindu pang sing identik dengan besar dan mahal. Iki makin perlu dipikirkan. Sekali dia paparkan ngabén ke wénten plekutus, dan ini dan biasa makin benar, dan biasa nih sesuai dengan kemampuan iraga. Da biasa semeton ya, ada timpal nyidang, ada dokter, tak papat nyamot telu dokter, nih bersih profesor itu misalnya. Jadi ada bupati, bupati tambah, dicari ampunan nuwun gitu, tambah cenik jemak. Karena intinya bukan besar yang menyelesaikan nika. Yang penting ning tulus dan benar perjalanan. Benar tu kan, nganggon tatua. Yang agni pranawa, cenik, pit nu janten ngelah bis 15 juta. Yang agni pranawa makin 15 nih. Ngabén, nah. Yang ngabén nikah nika kurang lebih 48 sampai 50. Ngabén nikah pun berangkat. Yang cenik je makin tu, ada ngabén di lepas setengah nih. Swasta gede nika 8,5 juta. Kan kenyekah, cuman niki harus ngangsen nih. Sing dadi nyekah catur, pang nyidang nyekah catur hanya di pranawa ke atas nih. Ya niki ngangsen ampun. Penyekah nih kita. Yang semeton titiang ring tetek kan sami ngangsen nih. Kadung cenik nyekah kan cek. Karena cenik biayanya. Dia malah seberangkat, nah, tatuannya berbeda. Suud ngabén, nanam malih, tan ka segara. Ya, semeton titiang di tetek kan kita. Tapi tan sami dukuh kénten. Kénten. Ya, nika madan ngabén, ngabén nyelemok. Yén ngabén nyelemok, suud lunjel nuduk kalih ngadegang sulinggih munggah, kal nganyut ngaryanin bambang malih di setra, nampa Prajapati, nanem. Setelah kok melén di tiang dukuh di, karena tiang dukuh ya, bener. Kok melén di raga dukuh di. Padahal di Karangasem ada dukuh pejalan melénan, di Gianyar ada dukuh pejalan melénan, iki kok melén siki. Ternyata dukuh nitu pun wikan pisan. Sané madan I Wayan Resik, umahnya di Guru Senda di Pertani nika. Nika dukuh tetek pertama nika. Anak dari dukuh Titi Gantung yang dibunuh sempat, tapi hidup nu kénten. Akhirnya dikembalikan oleh pengalon saking Kedonganan, jadi ke di tetek karena nika kenia tawa ada dukuh. Rumah ini rumah Guru Senda sih aja nika. Di sanalah dulu dukuh tetek pertama yang namanya I Wayan Resik nganut prasasti punika wacén titiang punika. Nah, itu nih lah kemampuan nika. Nah, jadi nama dukuh do juga pasih joh. Nah, bapa aja ngenang pasih bongkah tanah. Dia pasih besu kita nih. Nika mawinan aluh nih semeton tetek. Itu ida lanjut karena langsung ke pasih. pasih. Karena Ida nyidang ngalianin pasih di setra. Titiang baan nyoba nih. Mara coba titiang temu adi. Pasih coba mau pasih, mau pasih. Nih itu temu adi, suara nang molas, dia mau tujuh gitu ya. Besik langsung membuat tuh, mau ke pasih. Dan titiang jani nguluk-nguluk titiang kena terus titiang ya pasih nih, terus turun ya. Ya pasih. Pang pira ada coba dia di Dharma Sabha. Ya, konyang tuh mati besu. Apa maju, apa mau, apa tuh, ya. Nah, tujuan itu kali pasih, pasih nih. Cuman Ida wikan nyidang kali pasih di semua. Begitu congkak dia, dia besu. Dia pasih kan. Karena dini jani anyud. Nah, Ida né wikan. Mungkin titiang, yo, ya kan wikan. Saya coba tuh mati, saya coba tuh mati. Ah, ke pasih apa mau dia pasih. Ané joh dia pasih ke tukad aja mau bawa dia tukad tuh bapak sing bisa ngaé pasih. Nén, yang dengan tipu bisa bapak ngaé pasih, yang tuh kayak ada pasih. Nah, nika wénten kidik nika ngabén nika memang ada memang. Jenis pengabénan nika. Nika di kategori dia di nyuasta. Pamarginyané kecil nika. Makané nyekahné ngangsén. Mapuja pisan di sanggah, ngelinggih langsung gitu. Agak mau banding gedé pada rauh saking grian Ida Nabi, Ida Sulinggih, sekah menika langsung tunjel ka di Belajang. Bos tunjel, wau ngadegang malih, munggah ke bulan langsung nika pengangsengan. Pengangsengan istimewa taler melen sareng pengangsengan sané tengah siosan. Kemudian maupun ngangsén di Mungkasa, Lodan di Pertiwi punika siosan malih ngangsén ke ngangsén taler tapi masiosan. Biasa aja ngadegang dumun, wus nika ngelinggih nénten di Belajang di Balé Delod. Nika mawinan wénten pelinggih di Balé Delod maduur pelangkiran luung akan cara kemulan, cara taksu, nika sampun linggih sang pitaran iraga sané ngangsén-ngangsén. Kal dumun asal nak ngangsén, ngelah pun Hyang Déwa pelinggih rong kalih di Belajang. Cikelot tongosné. Nika adalah pelinggih Hyang Pitara sané durung puput panyekahan. Panyekahané kantun ngangsén nika linggih cikelot. Yén sampun berangkat nyekah catur, nyekah buluh, Ida Batara munggah ring kemulan, ring rong tengawan, rong tengebot di tengah kosongan. Nika mawinan di Karangasem Klungkung liu nak ngelah rong kalih. Di lod-lodné tengah, tapi mawinan karena nika akéhan ngangsén dumun. Napi malih kemban Ida Prana Buddha nak nénten nyekah. Nika mawinan ten wénten di Karangasem ban Ida Prana Buddha jarang mapedagingan sanggahné, maprada nggih. Nguwug napas nggih, tapi mapedagingan ten. Ten. Karena masih ada ngelinggih kan nika. Nah, karena mangkin karyané konsep baru kita tempuh. Kita kalau karya di Lempuyang Madya, ya di Bandung biasa ngelinggih Sang Pitara suud ngabén nyekah, langsung ngelinggih sanggah. Ya di Klungkung Karangasem jarang ke. Gua kan suud nganyut berangkat, mundur dan malih, ngulapin dan malih. Berangkat menika kan. Nah, jadi yang konsep ngelinggih Pitara orang mangkin di Klungkung Karangasem, apa sing setuju ring kita? Dan terima dibuatlah istilah baru dengan istilah Nilapati. Nilapati itu proses ngelinggih, proses ini tenang, melihat, karena istilah melihat, mangkin nyak Klungkung tidak Karangasem ngelinggih mereka, tapi istilahnya Nilapati, kata dia. Istilahnya melihat, nah, manusia kan teman produk baru nih. Ya, yang tadi kan selesai nanti kurang, bisa kurang selesai mengganti. Nah, ini kan demen manusia produk baru gitu. Mungkin orang baru, padahal itu produk baru rasa lama. Ini kan ngelinggih biasa, ini kan cuma orang Nilapati mungkin. Cuman raga di Badung dia kan. Nah, koné Nilapati, ampun ngelinggih, koné Nilapati. Dan Nilapati ngelinggih itu patuh nih, dan melenan. Nika untuk mereka di Karangasem, nika karena di Karangasem sing ada istilah ngelinggihan. Mungkin Nilapati bahasanya kadang nih. Cuman daksinanya nih ya sampun menang di rumah sakit di dalam puri ini uning pun. Oh, ini di Badung nih. Teko daksina linggih nih. Yang ngabén satak, satak daksina linggih. Ke Badung lah. Daksina linggih berjegég-jegég iki. Ampun kita yang ke Karangasem jak Klungkung yang ngabon di Kerantasan misi benang. Klungkung Karangasem ampun nika. Tak, terus ada ngaé daksina linggih ka diri ke, nika pun Kerantasan sik di satak, tak lain si benang tukelan. Nika linggih Betara nika. Jadi Klungkung Karangasem ka diri ke. Sampun pun akhirnya kita ada balian hebat, ada saking Klungkung nih, itu Karangasem nih, kita pasti itu. Karena Badung sih mungkin kayak gitu. kénten. Yén teka das lemah, teka ring dija né. Suba pura napi, titiang sampun di Besakih Penataran sampun mangkin titiang di dalam puri, meleleh betul. Dija ja puat tu malih malu. Tan mikir kan tekahan ke dia kan, Besakih malu. Kalau ke dalam puri kan tu dajanan tu. Nah, ipun ning kaja ya ngojog. Kéné makan malu atuh alih kan Buleleng, kadang yang di Buleleng Negara Gunung, 4 hari, 5 hari. Tan mulih-mulih ipun. Dia tang dina jalan terus. Titiang ngatah nih, karena namun gelem titiang pepasan. Bin hari kedua alih anu dia kemo karena ngatah itu mewah. Karena tiup pisan ngarah pura, kuda jaga pura. Begitu kan arah dan tidur di Dalam Dasar, tidur pisan, Penataran, Besakih, tidur pisan, gitu. Nah, nika prosesi di Negara Gunung usan ngaben. Mangkin balik kidik dumun. Untuk prosesi di setra, sasampun puput mapurwa daging, mapurwa sawiya ring setra, pacang kundang, kadi kang tiang wau yang jero mangku ngawikanin tutur mayasih, kadang kemik-kemik aja nika. Yén nyak sida ngenah suara kidik kang papireng, ya Sang Hyang Atma becik pisan, nika tutur ke Bang Ngijih. Karena sulinggih juga tuturan nika. Cuman titiang sering ngaben bersama, kinemulan punika. Titiang sampun ngaben kinemulan, titiang jarang puput, titiang pasti ngénter. Pang polih titiang becat madamang krama sapunika. Dingeh titiang mun sami puja. Kemudian sing ada ring enam sulinggih abesik nganggo mayasih. Ngibin lima biasane kalidiane udah ngaben berarti sing nganggo. Mesti nganggo, berarti liu pakai lekad di Bali ampun. Karena salah jalan sampun akéh kan nika. Karena ternyata nak nuturan. Nah, saking kamu temuning berjalan iki. Yén mangkin yang penuturan, kanggo bensin satu itu benjang ke tutur mayasih. Kanggo penawan yang ininya satu tu. Benang sing pelih. Sing sada ninga sampai kal mati, mati sing keninga tetap tawang. Dan mangkin memori kita sudah kuat. Dengar nika petawang perjalanan mani, dia buka dan pintu orang kembali dikit kalau membuka pintu tu jelas. Bas luwung sang mawa karuan ni, begitu kan medek banget. Padahal tu danahnya bekelung. Nah, nika done, done, ada larangan sami untuk iraga mamargi kadi punika. Nah, mangkin ada ketentuan nih. Nah, niki titiang kidik. Karena mangkin ngaben tanpa ngaskara itu sing ngaben, kita ada pendapat nih bahasa. Dan setelah wacian titiang ring sami lontar punika, enam ngaben punika nénten ngaskara. Sewasta, Sewasta Geni, Sewasta Bambang, Mitra Yadnya, Gama Kerti, Reca Dana, kalawan Sewasta, Sewasta Geni, Sewasta Bambang, Mitra Yadnya, Reca Dana, taler Adi Gama. Nika sami dan ini paling terakhir nika Adi Gama niki. Nika mamargi di Munggu. Mangkin panjusang layon, bos suwun ngadegang, ngadegang niki, adeg niki bakal ke griyan Ida Sulinggih. Mabin nika mangaskara di griyan Sulinggih. Bantennya ada santun gedé, sareng pengambian kelantan. Karena dumun di Munggu wénten Ida Pranda Kayun, mangkin tan ada kayun nika di Munggu nih. Saking Munggu pun matur ke pengantin. Titiang benjang kal ngaskara mémé titiang tu, dija, ika di griya tu. Oh, nggih. Teka pedagang matur adegan, matur sangka santun gedé, apa pengambian. Dan titiang ngaskara nika mabin ragane di pabinan titiang. Titiang mapuja terus gitu. Nika paling unik nika. Yén Reca Dana, né wau karyan titiang ring Setra Bubuk, kami ngaben masa pangidang ngaé kremasi mangkin di Setra Bubuk, Désa Adat Dénpasar. Karena nika Désa Bubuk nika, Setra Bubuk nika désa setra sané kanggén oleh tamu. Nika nganggén titiang pangabenan sané kawastanin Reca Dana. Ngaben munggah sulinggih pisan, puput nyekah. Nika biayanyané kemarin di Seman Badung punika wénten Ida ngarsang pengentasnya saya sadak seket, nika titiang ngaben nyekahnya di seket, nika. 50 juta sami mangkin sampun dados kremasi, sampun magarang nika sami. Titiang berhak, titiang pernah niki sing dadi nika, sing dadi gas ngaé Reca Dana sira tanya. Titiang di penatih ngarian, karena ten wénten nak kayun, gitu. Nggih, mari tanggung jawab. Yén sampun lontarnya kan ikan dados, kemudian nak kayun, nah titiang tanggung jawab. Wénten titiang ten kayun munggah mrika, santukan suligi akéh di Denpasar, aturang Ida Pranda aturang, Ida Resi aturang, Begawan aturang, durusang titiang ngaryanin tata bakti. Puput punika, mangkin sampun dibentuk kremasi ring Semarang Bubuk, kan, kata. Mangkin sampun magarang, mangkin tiang paling pernah ngabukin tsunami neler, kita pun mangkin ramé pun mangkin. Nggih, durus sampun ramé titiang dan sareng. Tunian wénten nak kepedukuhan, titiang kal milu nyekah tu dananya di 15 nyekah nyidang, nyidang. 15 juta nyekah nyidang, pas nyidang. Ngaben kéngkén, ngaben ampun wénten danané. Mereka sudah buat dia nyidang, cuman di grian anak nyekah, ampunang di Semarang Bubuk, kan. Yang Semarang Bubuk kan nyidang 15, paling tidak 22. Yang di grian anak di 15 itu pasti bisa. Karena ngaben punika kan tidak mau ring para sarati. Punapi mangkin iraga cerdas, para sarati tukang banten cerdas, jero mangku cerdas, umaté pang aluh. Aluh itu kéngkén, ngelah pis bedik pang payu. Jadi gedé bukan ngelah. Né ngelah pis bedik pang payu. Nah, pikir gaé pokokné. Nah, yén ten keni ban kakénang tunasan. Yén Ida sulingi iraga ten bicang, kapan ati laku? Takonang, ké napi kan angin tu paling cedian. Pisné amoné. Jadi, di ring Tabanan, di ring patung Mengwi ngajanan, wénten patung jaran, sekoh. Ya, tapi dalam désa nika. Dua kali sampun di jalan kena, kami tu bagus ya, di jalan ke. Ayo, Pak Dedi dosen di Jawa, dan siki di kena dalam Indonesia. Nah, nika ngabénnya kecil pisan. Itu yang nyanyi, Pang Bidang, sekarang aji, Gus Dasane udah pada sangat mangkin menjadi cantik. Yang nggak berdik, Pang Bidang, udah nggak menjalan, gitu. Makanya yang ngabén itu dari 8,5, ngabén saja. 15 sampai 22, itu pun udah gedé. Tapi dengan titiang mani di Penenyuan teng nyidang, pada 60 nyidang tu. Nah, ya 60, titiang pules sambil dia nyidang. Orang titiang 8,5 nyidang kok 60, pasti nyidang. Ya, pas ngelah tu, gitu. Ya, dan ini kan tinggal, dia nak ngelah pis dia kan engken. Dia ngelah pis bedik, ketika titiang ring Penenyuan, nah, oleh tiang dadong. Nih, Indonesia itu kan tukang bacanya. Tukang blor. Girang dong, ton. Yang kang main ton. Iko nyamper nih, tiang ada main sini tadi itu. Ayo dong, nak ngidang. Tiang sing ngelah penyanyi, ngidang. Dong patuh, pasti sing ngelah penyanyi, pasti ngidang. Tinggal neken harus, nitu dong mana nawang. Neken harus ada. Bang cari cepok, benar dong yang berikut. Sehingga gampang ya, raga. Makanya dikremasi biaya 15. Nah, 15 ya? 15 kurang lebih yang ngaben saja. Tapi kan bukan banten 15 tuh. Banten kremasinya, nika sing sampai jam 8,5. Nih paling di nika kan 15 juta yang kompor, bank sekretariat, kan gitu. Sing konyol tuh, sing mengkuali tetet, saya yakin sing konyol. Paling nggak 5-6 juta tuh hilang tuh. Nggih. Nah, yang boleh 5-6 juta dari 15 hilang, kan sio bis tuh. Berarti ngaben nika kita 8,5 ngabennya. Jam 8,5 dikremasi mongkolen tidak nanti gigi lalu gigi mas kan. Diragukan tidak ada. Banci artinya nika. Walaupun bedik tapi liu pang terus. Kan volume nih gini. Sing liu tapi volumenya banyak, banyak kali. Kan bagus nika. Iraga ketimbang maan cepok cara lipina 2 bulan, 3 bulan, dia makedep. Niki kan tiap hari, walaupun cenik. Nah, mangkin sing nyidang ané kéné di pakraman iraga. Nika, makanya cenik. Yang mula nyidang cenik, lan ngaben cenik. Yang nyidang gedé, silakan nika kan baiklah nih, nika bos satuannya gedé baiklah. Titiang yakin bisa. Tinggal mangkin memanagenya niki, ibu-ibu. Kéngkén carané kal ngaben cenik niki pang majalan. Yén ngaben cenik sing nganggén panguriagan. Yén di Pranawa pisang jati nganggén sareng peneteh. Yén di Ngwangun panguriagan pisang jati kalawan amananganan. Yén ning di Pranawa cenik nika pisang jati panguriagan dados ganti antuk peneteh tambah amananganan. Yén ngaben cenik malih di nyuasta, sampunang nganggén pisang jati sareng panguriagan, nganggén peneteh saja. Damar layon, damar angen niki ben damar layon buka angen siki. Elah nika deh. Makanya 8.30 itu masuk. Yén 8.30 ngadep, idang raga ngaé kan pasti lebih idang. Nah, jadi patut di peraupan kuda. Wénten nak abéh, misalnya wénten patus banjar moné, patus désa moné. Yén mundur makin kira-kira kudang juta tuh. Masa ngalih 8.30 ben liu jadi ngelah gaé ya. Hanya 2-3 juta kan bani bener jalan. Pang ten alasan raga sing ngabén tuh karena mahal pasti gitu. Karena kabaos yén nak mula mati normal sebaiknya ngabén, bukan matanem. Yén anu wong mati bener, tamu nanti nenem patut kidesan pramangkin, kita baos yang patut aja. Sing dadi tanem patut ini. Cuman biaya besar niki lagi meranang sing idang, yén becenik ada alasan sing idang. Cuman mangkin sira kayun memulai kan. Titiang dumun ngabén di Pecatu nuwun né maluan nih. 140, 160, kéto dia ngabén dekah nih. Titiang nuwun kan, nemen nih titiang, titiang biasa ngadep 15, mungkin ban 120. Dan sambil kemo, bes-bes ini ada dana dua ngaro bisa. Karena bes gendut bisnis. Nah, jadi makin bekelor ini kan makin kéweh, nah. Tanah mau di Pecatu, mau di Betian. Sing liu cara pidan, yén kantun jaman Ida Resi Agung kakeknya Jayanegara, nika wong ngelah. Ida tete ngasang ginah, sama kopi 300 sudah, titiang bingung. Tapi nika, masih itu goblok, bes 300 sudah, masih orang yang nika awak dijanji, bes 300 kawan. Begitu dulu nika. Karena sedang ipun sing nawang pipis, mantepan di 16 miliar. Kebersiap ini, kebersiap itu keras itu. Mangkin sampun keras sadis. Sekedas ini, sekedas sing membulung. Sekedas apa tuh? Mangkin sampun itu udah cepat tapi mangkin ngalihan yang ngabén mangkin baru dirancang balik. Ya nika pertahankan ngabén 120, bukan manten pidan itu, titiang kali ini kena. Iraga dua kali anak kan kéweh iraga. Aku perlu tukang banten perlu 30, tukang banten 100, tukang banten itu harus hidup. Lain makin ngabén, ini ngabén pang 15. Ya kah, pangkat di 50 maksimal. Bang pejati 10, pekeludan bang dua, penebusan bang dua. Sengaja lagi nilai dia. Ya, mentu, ya lagi nilai tambah bir. Tambah pekeludan bir dua kali yang mungkin yang di kuda pekeludan yang di mana kali dua yang bisa juta ya tambah. Selama kayun paket mundur gimana ya? Yén kelod nika selalu ngasih harga terakhir. Yén ngabén besik, nyekah langsung 150 pejati saja. Yén kukus dia pejati yang tiga apa kan? 150 langsung lah. 150 mungkin kali 50. Kali di kuda sama pejati kemana nika? Ngulapen, yén ipun mati di mal, yén di Pecatu banyak lah mal nih. Mal nika Tegal, yén mati di Tegal, ngelah tegal telu, dia tiang tongos sedikit ipun, ngulapen di dekat tempat. Yén ipun tiang medagang di Uluwatu, ngulapen ke Uluwatu. Nak mati besik, ngulapen bisa pang pitu. Kemudian liu ngulap ka, nah tiang ngoyong itu tuh. Mun ini tiang masih ngoyong tuh. Nah kan pedagang nggak beli tuh. Ke Kumbasari sih ngulap kan. Udah Kumbasari kan dia mau belanja biasa ada tuh. Contoh bisa udah ngulap, besik ngulap. Karena ketentuan ngulapin, yén layon 12 hari kantun Jumat, sekonén 12 hari pengabén, ngulapin di lebuh kan tadi. Cek tadi kicau bin ngulapin. Yén lebih ke 12 hari, wau ke Prajapati. Ke 13 hari baru ngabén, karena jam dikremasi anu di rumah sakit terus begelu, karena kali yang kali yang bilang, di hari ke-13, wau ngulapin ke Prajapati. Karena di Prajapati ngulapin, gua pasti ngulapin, di Pempat pasti ngulapin. Lu udah biasa ngulapin. Yang mula konén 12 hari, hanya di lebuh siki. Nika ketentuan agama punika, cuman makin kan kangwang. Makanya tiang selalu, oh, yang dari segi tukang banten, 50 penebus tiang demen. Bapak kan beli. Tapi sebagai selinggih beli pedagang. Jadi yang bapaknya besik keputusan. Ipun di nagih banten tenten ragu-ragu di mana ragu-ragu biasa. Asal orang begitu sambil orang kadang-kadang ngabén bisa, nanem bisa ji 100 juta. Nanem karena penebusnya pepitu, bekelor pepitu. Padahal ngabén beberapa benar itu jenang sing nawang perjalanan ke, dukung ada banten nanem ini 100. Padahal nanem itu nak penebus itu liu, pejati lagi menang satak, gitu kan. Itu kadén aturan tuh. Nggih, karena lén dumun kita néné ke tukang banten itu. Kadang pis liu lah ada. Nah, pada pis mesti ada mangkin. Nah, serba sulit sampun mangkin. Yan dumun titiang mrika tahun 2000, pis 10.000 nika bolong, cocor ke iya ada uduk. Kan enten. Di pempatan, peteluan, di pasih, tanah uduk pis 10.000. Gas kopi dah. Siu, rebut ke ragané. Tukang bantenné sing mangsa sari sampai susu, uduk yang tukang banten anu, keluarga. Oke, ini saya nih jadi gini. Jadi, mau mulai tadi matahari pada duduk begini. Karena ekonominya pun baik, cuman pis gedé kan wénten. Karena dana terlaku makin hari pun mudah dana, cuma yang sarankan dia sampai yang nyibiin karena rasang tanah ragané ya. Ini kan sulit nih. Mangkin yang kemo kari rumahnya kadi kapal pecah. Ini baju peseranting berjang, kéweh banget celep. Kemo bin 2 bulan celep hilah sama hotel kena. Kali tiang ada ipun di Badan Sampi, lekad panak ke motor panak dari nganten ke motor panak ipun. Pun pilar banget. Dumun Badan Sampi jadi tiang pun kampil, kampil langkang, ngajak banten pasing, agor ajak sampi. Teko tiang pepok ke motor panak sampun hotel rumah ipun. Pejabat tengah menjeruan gitu. Ini aduh, itu mampir kak, itu baru beli tanahan 2 hektar. Nah, dengan sapi pun sedang tiang mapuja, kalau ada tikus beli nang 5 juta, kan punya sampai dia, cara nak butuh ada sesuatu lebihan gina. Nah, mangkin sampun tak wénten. Nah, nika dumun ring pamargi pangawénan, pamekasné pamargi atiwa-tiwa nyiramang layon, rauh sampun pakiriman. Yan wénten pataken yan mangku dados pamargi. Yan wantah bisa becik nih. Kéwanten plajin aji panusangan. Yan aji panusangan nika plajin, jero mangku titiang bebas dari kecuntakan nika. Nénten méweh nih aji panusangan nika. Wantah ada upawasanya kidik, kan nénten mantra siki. Satu mantra saja nika. Apalan nika, ampun kénten puasin usan nika, sampun apal mantra nika, mamargi sampun. Nika mawastanin aji ketomah atau aji panusangan. Anut lontar sukertaning pemangku, sesanan pemangku ada nika. Sehingga bebas dari menjalankan nénten alangan napi-napi, sehingga yang durung kadang-kadang wénten sakit sirah, kadang-kadang wénten. Nggih. Tapi yang titiang biasa sakit sirah ini kan tergantung sesari ini agak gedé, sesari kan anu. Yang cenik itu pesan sakit sirah. Ya. Berarti lagi sikat baik. Sakit sirah langsung. Ya sampun gedé sesari buung ya sakit nih karena berlebihan boleh. Tapi dari kali ini kan tidak pelajari aji ketomah. Benjang ngiring, nika tunas mantranyané. Nika kan ada titiang berikan di buku nih, harus titiang sampaikan langsung. Aji ketomah nika mangda memang mengena langsung. Nika memang istilahnya nih mantra rahasia. Kan ya sudah di orang nih, nika mantra rahasia. Mangda bermanfaat untuk iraga. Karena titiang ada sampun ngalami, sampun mamargi dumun, mangkin sukserah titiang ring mangku. Mangku sing dari nyerahaken alén. Kita yang malih titiang nyerahin, kita sampai mangku betul-betul menguasai, baru betul dados nyerahan. Karena mantra punika, mantra rahasia nika sifatnya kan nika. Satu contoh mangku niki anggen gegonjakan niki real mangku waktu titiang 3 tahun ring India, dari India Utara sampai ke selatan, saking Rishikesh sampai ke Rajasthan, titiang berjalan ke 6 bulan titiang menang di Pasaman, 2,5 tahun titiang berjalan lintang dari 5.000 kilo punika. Tapi tiang nénten mawali ke utara. Terakhir titiang di selatan, di ujung benua India punika, nika rasanya Orissa, kaja kangin nih, tahu kan nika Rajasthan nika padang pasir. Nah, dalam perjalanan dari utara nika titiang pernah ketemu dengan seorang resi yang ternyak gugut semut gitu. Jak negak dia negak di rumah semut pun negak pang nyak solid gitu, nah, gitu. Tapi tujuan ida kan wénten gitu. Titiang yang bongan kali nika ketelun titiang antosang ida, "Guru, boleh tak diajar saya mantra itu?" Mantra apa, Nak? Mantra agar tidak digigit semut itu. Tak ada mantranya, Nak. Perlu guru pasti ada mantranya. Sampai 3 hari, maksud yang olehnya. Ya, kalau memang anak serius, tapi dia yang serius, jangan barang yang enggak itu, nak raga mau beri ilmu asalnya. Di ketiga hari, oleh yang sini, Nak. Tapi mantra ini adalah mantra rahasia. Kita guru orang, dosa satu akan kalian, begitu satu hilang manfaatnya itu. Mantra ini adalah mantra rahasia. Anak bisa menguasai selama anak tidak ajar ke orang lain, karena saya memberikan hanya kepada anak. Apa nu tiang mindah dengan sekarang dekatkan telinga, nggak boleh orang lain dengar. Oh, saya tutup aja. Mantra apa tapi? Eh, semut, jangan gigit aku. Itu mantranya. Nah, kita tadi ngotang bilang manfaatnya kita ada kayak itu ya, kan satunya waktu tidak tanya apa yang ini. Ampun kénten, setiap mangkin titiang negak, pas sambil semut menduduk nika. Eh, semut, jangan gigit aku. Negak apa titiang nika? Ada orang penjajah sana, ada mau balik, terus balik akrobat, balik titiang. Ada dia tertarik setelah 4 bulan, ada tertarik sampai titiang terus, tongos pada titiang tertarik, ya guru nika. Terus, tongos titiang kan lagi ilmu niki. Goyah, titiang engsap ke pelajaran guru niki. Mantra rahasia. Karena ipun bakti ke titiang, sapan ayin titiang, kemudian ayin guru titiang ipun. Jadi, gagah dari guru begitu. Mantra ini kepada orangnya, eh, semut, jangan gugut, jangan gigit aku. Begitu mantra. Ya suwun, Pak, tiang mantra tiang garang semut, ipun garang semut, tiang sadar di rumah sakit. Karena pingsan gugut semut, kita jalan dulu. Ipun teman ilmu titiang terpulih, ilmu hilang, ilmu titiang sami. Oh, itulah mantra rahasia. Makanya orang aja wéra niki deh, aja wéra, do ne biasa aja wéra, do makejang. Niki harus aja wéra. Do satu satu. Karena niki memang sangat pingit kita. Nika mawin pengalaman tiang niki, beberapa mantra yang diberikan guru berikutnya tidak akan. Anak tiang pun yang tidak kasih. Engkén tata titi nganti yang bahas kadi di pura duwé ini, di pura désa. Dan ajin juga sira, dan ajin karena memang rahasia. Tetapi saat waktu banyak lagu nasi caru banyak mentik kan kesami dan anu, cuma nika rahasia yang tidak mungkin akan ceritakan karena nika sifatnya rahasia. Yang lain nika bisa diceritakan. Nggih, nah, mungkin jangan di rumahku sira yang tertarik dengan nika, silakan, pas kan misalnya pas nangkil ke padukuhan, nika titiang sampaikan. Tapi sendiri-sendiri karena nika bukan untuk konsumen banyak orang. Mangda betul-betul bermanfaat. Ada tiang-tiang. Jadi kali, jadi malih bos, mangda wénten darma sula kidik ring jero mangku, pada jero mangku tata pada sami, sajeroning iraga ngarepang pamargi agama. Yang wénten darma tula durus petaken-petaken ada sini. Inggih. Menika wau sampun kodar inggih tema atiwa-tiwa. Sané mangkin niki lanturang tiang inggih punika indik madarma tula utawi saur pitaken menawi wénten sané kapitagan, sané kapitakenin, durung paham menawi. Punika taler yén ring di luar tema puniki wénten sané mataken durus. Ida pastika pacang nyawis puniki. Inggih, galah aturang tiang. Inggih. Nah, semua ring pemerintah. Niki tiang niki ngawitin mataken niki ngenénin indik padéwasan nggih. Padéwasan niki. Nah, ring sajeroning awig-awig pabanjaran titiang niki ring désa adat kan wénten niki. Nah, niki yéning wénten, yéning tan kalugra mendem utawi ngabén di kalaning kalegotongan tuas pangantén pasah ing kaluweng prawani purnama tilem ajak kliwon rarainan jagat taler ring piodalan kahyangan désa. Nika ring awig-awig pabanjaran ring désa dan wénten. Sané taken ring titiang nika kan édan upacara pangabénan utawi puncak acara ngabén. Nika. Niki sané mangkin niki ring tunas titiang niki, niki indik édan upacara pangabénan nika wénten nyiraman layon utawi ngaskara. Nah, napi ké pantangan puniki malih santukan ring sajeroning wénten jagi ngabén, yén sampun nepek ring pasah nika nénten kemargiang, nika kemargiang nini utawi kemargiang minakadi nyiramang utawi ngaskara. Yén pangabénan Nah, tetep niki manggih. Tunas titiang napi kedados pasah punika nyiraman utawi ngaskara. Santukan ring pamargi titiang ring désa adat, pikobet puniki santukan waktu padem nika sampun sué, nanging pangabén punika kobet. Santukan satu hari nika diambil. Santukan sing punika wénten pasah. Nika ten sami sané ngamargiang sakadi punika. Nggih, nika ngéné indik adiwasan. Dan nika uning titiang, mungkin malih siki ngéné indik pamargi ka sétra. Sajeroning mendem utawi ngabén. Yén titiang ring désa adat sampun ngamargiang bahwa adiwasa punika ngawit saking matahari terbit ngantos matahari terbit berikutnya punika. Nika satu hari menurut ring Bali kan nasional nika. Niki sampun margiang titiang saking dumun. Niki wénten taler sané mamargi, yéning nénten suryané endah kauh, ten kayun mamargi. Nah, punapi puniki, santukan wénten désa-désa lain, kadi punika sané sampun margi, sampun endah surya sampun dados mamargi. Niki wénten sané kari kaku nika bahwa pamargi ka sétra harus endah kauh, sing kauh ke ini bicara. Nah, tetapi mungkin mangda wénten persepsi saking betul. Nah, kalau uning bicara uning malih siki ini, niki pangabénan. Ini kan sampun wau, kepataran ini pangabénan wénten kurang lebih nika 18. Wénten titiang nonton niki ring YouTube. Nika wénten malih siki pangabénan Siwa Sumedang. Nah, punapi pamarginé pangabénan puniki, kocap pangabén puniki sampun kamargiang ring umat Hindu saking Jawa. Nggih. Amun nika terakhir titiang semua. Tadi ada. Coba tunggu dikit lah, tang gini. Oh, singgih. Singgih. Suksma. Mungkin menjadi pengetahuan bersama, kita kalau pamargi atiwa-tiwa, yadin pangabénan atau wikrayatnya, kalau gotongan sebut sedulur, Gagak Anu Supati, taler mangké Pasah Perwani, Purnama Tilem, odalan jagat atau kekeran punika nénten mriki. Untuk puncak. Nah, untuk puncak. Nah, mangkin tatkala punika yén ten nganggén puncak punika misalnya pas gotongan kan 3 hari. Nah, sebut dulu 3 hari dalam. Nah, mangkin di hari keempat punika pas dewasa, ya kan? Sedangkan mangkin yén jemak ling semeng kal manyusan ngaskara, padahal mati bawa bekelo, payu puncak-puncak niki waktu, ya kan? Dados ten di galah semut sedulur atau kalau gotongan nika nyiramang layon. Dados kan enten pantangan itu nih. Tapi ngabéné deh sing dadi gitu. Nyiramang layon dados. Kénten aturang saji dados, kénten ngirim sing dadi. Nika ngirim yang tidak boleh. Ngaskara boleh. Nah, mangkin ring pasah dados ngaskara. Yén iraga nyengker padiwasan. Ati ngawit tu iraga sampun wasén, tanggal moné, napa superengga, tanggal punika nyengker dewasa rastane. Yén sampun di nyengker dewasa, tan wénten pawilangan pasah beteng kajeng sami dados mangkin. Ten nyengker manten malih raga dina pasah sudari ngasetan sami nika mamargi, karena raga sampun nyengker. Kénten ampun ngaturang upakara kapadiwasan rastane nika. Ten wénten malih paliaran. Wénten purnama, dados nyiraman. Sebenarnya itu yang terbaik. Cuman karena terbaik hanya sulinggih kayun nganggén. Ya sulinggih kan belum kali purnama sila manjusan. Cuman karena iraga welaka merasa ten enak nyemak di purnama raga kan nak welaka. Jani nak pateh iraga welaka kalawan sulinggih nika, yén nyidang nyemak padiwasan becik, sing baru welaka dewasa jelek-jelek, sulinggih dewasa luung-luung, ten pateh nih. Nggih. Karena titiang sulinggih niki nak cuman lebih sehari kan semeton titiang ada mangku. Misalnya ane nu tiang dari mangku gedé, misalnya ane peteng di tiang diksa, ben banten, ben bani semeng bo ida pandita dukuh, gitu, ampun nah. Beda peteng itu dia lebih iragane. Ten masalah punika durus. Di purnama pun nyiraman durus sakéwanten setelah mangku Kahyangan Tiga ngaturang purnama ring pura. Yén kondén sampunang manjusang ten dados. Nah, niki masalah tidak sama sareng mangku. Mangku semangat kita ngaturang purnama tilem nggih. Titiang kal manjusang sore ini pang polih bapan titiang maupurnamaan spot kata. Tapi kerjasama niki harus bagus. Janten bicara ke jero mangku, toh niki harus peteng berarti sing kidang. Wah, benar ini. Menunjuk yang daripada rasa kidik. Ya, titiang berarti biasa sampun. Ya sampun wénten purnama tilem, jero mangku, titiang kal di tilem niki, kal manjusang, jero mangku kayun semangat nggih. Ah, kénten ten pendesa aman ngalah nika. Karena tidak dilarang nika purnama tilem manjusang, ngabén dilarang. Purnama sing dadi ngabén, tilem sing dadi ngabén. Yén mati raga mabuaka ngabén, artinya galah lebih bukan sehari, bukan tandang mantri seperti. Lanjut malih. Nyiraman ke setra dados ten pagi. Yén ngabén saja sebaiknya tidak. Harus pangda kejit napi mawinan. Semeng punika galah déwa. Setelah tajeg surya jit kauh kidik nika galah pitra. Peteng punika nika galah buta. Jadi sing yén raga ngabén saja kan jebos prosesnya nih. Yén ngabén nyekak, silahkan dari pagi. Cuman buatkan aturan. Kata yén titiang di Baratih jam 9 maupun ngabén yén ning madaging nyekak. Yén hanya ngabén saja pasti setelah lewat jam 12. Yén ngabén saja. Karena yén ning ngabén nyekak niki prosesinya galah pitra kal kena ning lewat ke galah buta peteng malih raga nu ke nyekak. Nika mawinan dados cuma sing ring semengan. Yén di Mawang, di Mawang Gianyar nika jam 8 ke setra. Semeng nyekak tiang jam 4 suud. Ngalinggiang jam 5 di sanggah. Yén di Tabanan di Kerambitan jam 6 nak ke semua ujan ampun. Yén abad tenongin api jam 6 pagi. Dadosnya sapunapi? Sebenarnya yén ning memang niki kal ngabén nyekak karena galah niki galah déwa kal kena, pitra kal kena, buta kal kena, kan masalah kita jadi pagi. Cuman perlu sosialisasi dan kebijakan jero bendesa dengan jero mangku dalem atau kahyangan. Karena beliau yang berkuasa itu. Iki perlu kerjasama niki. Yén sampun kerjasama niki mangkin pasti bisa. Jero bendesa mangkin mendekati jero mangku dalem, jero mangku kahyangan, titiang sapuniki kal pamargi, santukanipun kal malanus, pang nyidang puput selin tapi mangkin peteng-peteng ini nah masuk. Yén pidan nyekak ngayun jam 3 sampai semangat. Yén mangkin titiang di Pecatu, walaupun jam 12 mau ke setra di Pecatu, karena mati sing tiang besik nika. Di Pecatu nika paling bedik mati itu dah dua. Biasanya lima gitu, sekali nika. Jarang nika siki ke didian ngabén sing ada nak nutut nanem jarang. Né nanem niki sing dadi ya nyemak semeng itu masalahnya. Né ngabén mah harus semengnya ronda ngabén pada yén ngada nanem nabi dua, nanem niki yang harus jam 12. Nah, sing pasti ngajang layon kan bareng dah terus jam 12. Tapi jam 12 niki ngelinggiang biasanya jam 10 sampun bosan. Ngelinggiang di Lepati di Belajar jam 10 sampun. Jam 4 sampun dekah. Jam 4 sore. Cuman niki betul-betul diatur jero mangku siap begitu usan nunjal, begitu nunjal mulai jero mangku pulang makelud. Sebagian kuda makelud nika sampun busuhun makelud, ada mangku ngalap dan bingin, ada mangku ngening. Tuut ning anyut benjang benten mangku lén bin begitu suba nganyut niki mangku pun ada kang sekah, rauh sekah anu sanga urip ciri asihan langsung mapurwa munggah jam 4 sampun penurusan dekah biasa. Sorry. Ampun ke setra, ke segara begitu jam 5 kan ampun naik ke segara. Cuman tetep makelo karena édana nika madaging kerauhan. Nika nyidang selin. Nggih, karena nak ngabén biasa kerauhan. Nggih, niki Sang Pitra Diabén nika boleh temen nanti nih kedan. Ampun titiang, ampun liang, ampun titiang polih swarga, ya dija swargane, yang swarga ya dija gitu. Sampun tiang polih swarga, makin aturan tetabuh, atur arak berendam kanggo bir, bir bintang, ke bir Singaraja gitu. Karena minab gasi idupé ragané kénten. Yan dumun kan nak lingsir-lingsir minum arak berem, gitu. Mangkin nak bir ya minumnya di mati. Niki sekan niki nih, pada tabur nak men bir kan. Yang bir, bir gitu. Oh, bir betul beda kan, kan bir Singaraja gitu. Oh, tapi kan tidak begitu kan, tidak minum deh. Dadosnya yang ning wadah ning kasemengan kasétra untuk nanam saja, ngaben saja, sebenarnya nénten. Yang wantah ngelanus ngaben nyekah, silakan dari pagi. Tapi tetap ada sosialisasi dulu dan sareng pembicaraan dengan jero mangku karena niki kaitan dengan ayah-ayahan. Pasah ngaskara tidak ada masalah kedua. Oke, ternyata masalah prawani ngaskara tidak ada masalah sebenarnya nih. Cuman yang prawani nika ngaskara kan pasti sing di bin malin itu ada ngaben. Ya pasti di tilema atau di purnama kan nika ajak ke prawani ya. Pasti ngabennya kalau bin puan ya. Ya itu di tilema atau purnama jemaah pengaskara sangat utama punika. Dados becik. Bagi saya sampun. Mangkin pangabenan Siwa Sumedang. Pangabenan nika Siwa Sumedang nika sebenarnya nama lontar. Nama lontar isinya tentang pangabenan nista madya utama. Nika hanya telu di dalamnya. 18 yang dia masukkan itu ada di dalamnya juga Siwa Sumedang sebagai sumbernya dulu. Karena Siwa Sumedang niki bukan lontar ngaben cenik dan ngaben kenik dia wénten di Siwa Sumedang. Karena nika Siwa Sumedang nika nama lontar, mangkin titiang ambil pangabenan Pitra Siwa Sumedang. Nika pangabenan yang tiang bilang ke 15 juta begitu. Nyekahnya sampai, ngaben nyekah nika sampai 48 sampai 55 maksimal. Sampun urusan nyekah. Nika lontar yang tiang pakai nika adalah Pitra Siwa Sumedang. Karena akéh jenis lontar tentang pangabenan yang perlu diraga kaji, cuman sané cén rasané mangkin relevan dengan kondisi ekonomi, nika karena sulinggih juga harus cerdas, panten kalin penumpang, ya mangkin yang sulinggih kirang cerdas, penumpangnya kalau magedi liunan, kecuali penumpang nika karena takut kutang mobil, nika wau ragané tetap kalitu karena antor gedé antor sangga gitu. Yang buat mangkin agak wanianan deh penumpang nika harus cerdas sopirnya gitu. Ngalihang pejalan, pang nyak tetap nyidang pejalan gitu. Kadi titiang madué peranda ring griya dalem, nak peranda titiang, siwan titiang ring griya dalem. Ida kan nak motor lama nih. Motor lama, sing takut penumpang, penumpang ragané kebetulan masih nak kénten tutut-tutut kenyangan. Bener ngiring nyekah, nih tuh, ditu gaé pembangkit sik nah. Nih tuh, lah céléng mang lah, céléng mang papat uling ditu nah, gitu. Nah, mangkin kan sing dadi ketiang, nah, iya, tapi sisian ida kan nak nu anu, nu penumpangnya nu takut kehilangan mobil kan banyak, kan gitu kan. Mangkin nak liunan sampun penumpang milih mobil nih. Nggih, sehingga mangkin sopirnya harus cerdas mangkin gitu. Karena lama-kelamaan ini kita cerdas sopir pasti kalian termasuk motor lama pun akan ditinggal gitu. Karena makin tahu dia kén siwa, kén sisia. Karena dumun kan iki yang ditakuti sekali, orang itu tadi kini nyanan ngalih siwa. Yang disebut siwa, titiang boleh nunasang ring Ida Resi Agung, kakeknya Pak Wali. Dumun Ida Resi, nah, titiang ngiring suri. Ida Resi kuda madué sisia. Nah, itu. Pan lebak gitu. Tuh ngaskara beda. Di Sabah telu. Di Kutri besik lelima. Kali ini Bapak sing ngaskara. Yang disebut sisia, sisia itu kan ada dua. Sisia mati atau sisia pati dan sisia hidup. Sisia pati adalah sisia yang pernah diaskara. Sira kita ngaben ida ngaskara nika sisiané mati, bukan keluarganya. Nah, niki nak salah kaprah selama niki. Né mati nika diaskara ida itu sisian ida. Karena ida maala ayu tunggal saat né mati. Yang sisia urip, hidup, nika nanak sulinggihnya. Ida Resi tan madué, bapa sing ngelah nanak sulinggih, terus bapa sing icéna napak gitu. Jadi ida peranda ring Kutri. Apa bapa kita minta. Nggih. Jadi bapa ngelah lima ring sisia. Mangkin niki orang salah kaprah. Bapané sing ten askara. Masih sing dadi nanak sisia, panakné, keluargané justru juga nak nu hidup, nak ten dados sulinggih. juga tidak menjadi sisya. Harusnya bukan ada ketakutan antara Siwa dan sisya. Karena tidak ada satupun di antara mereka adalah sisya. Karena nak sing ada ten matapak hidup-hidup niki dados sulinggih durung, di mati ngaskara masih sing gitu. Sehingga yang sisyanya adalah yang genah di askara. Itu saja sisya. Karena kalau sebab itu ya kan ten ngalih Siwa. Tapi mau kita ngalih Siwa, raga mau mati. Ini matapak pati. Ini hidup raga mau penabian yang raga dados sulinggih. Anak kita tak mungkin ngalih titiang. Karena ragane tapak titiang adalah sisya hidup dan sisya mati. Yang lain itu bukanlah sisya, gitu. Nah, niki yang sebenarnya di dalam sastra, sehingga iraga Hindu punika menjadi orang-orang merdeka, orang-orang yang bebas, tetapi jangan tidak bakti. Mungkin misalnya raga sampun kemban ini dari sulinggih A, dari kakek-kakek raga sampun kemban. Selama hubungan bagus, ya jaga hubungan ini ke sampunang utang, sampunang cemoh, dan dados nih. Bahkan yang sering nih sebetulnya yang sesama sulinggih kita sering matur, cara nyilih tiuk, oh, pidan raga sing ngelah tiuk, nyilih tiuk. Tapi pada saat raga ngelah tiuk dan itu entuk di tiuk. Nah, uliang lu, Bu. Disaget manis sing ngelah tiuk, yo hari nyilih gitu. Ngerti kan maksud titiang? Karena begitu raga ngelah tiuk, dia puut dia tiuk dalam maluan. Memunyi sengaja puut yang jelek, entuk ya. Bekelo raga penganggon tiuk tu, hormati tu. Dan kan titiang selalu jaga rasa hormat nika terhadap ida-ida sami. Bukan titiang ten ngelah kepribadian, ten ngelah prinsip, dan karena tiang hormat, gitu. Karena beliaulah yang ngemban keluarga titiang, semeton sareng sami dari dumun, sehingga raga perlu berbakti. Tetapi bakti ini bukan dasar ketakutan. Yang mangkin raga misalnya dot, titiang mamanah ngereh sopir, nyelang sopir pisan siosan. Engken yasane negak numpang di sopir nelen. Yen asane luung mungkin terus ke numpang. Makanya dados sopir baru, becikan nyopirang montore, pang sing kutang biyen anggon cepok biyen kutang pada ngeten. Nah, nika maksud titiang kadang niki penting pisan, punapi raga nadabang kawentenan umat iraga di Bali. Titiang nika yang titiang selalu tekankan, kan anak-anak titiang nak, iraga suba icenan ken Betara mobil, nagih mapendak. Tapi do nyopir. Karena nyopir pelih ni kan pak polisinya nabrak, ngajak raga sopir, ngajak pengiring, berarti ping dua raga ngangkat tenaga kerja, meringankan beban pemerintah, gaji nak tu nyen, do anggon ke ngayah nak. Akhirnya dia sampun kadi nika ingan pun sami. Nak ni ngelah gae, karena sing onyang ngelah mobil otomatis ingan. Jantos titiang di jaba nggih. Kan ampun pendak di jaba nika. Di jaba rumah ni. Pendak titiang, titiang bapak niki, bapak ada pekak. Jaga titiang dibuka ni nggih. Disaget tiang muput liu, enggak tiang ngidang. Dan titiang ngantos sopir malih. Sampun. Nah, niki banyak kemudahan yang didapat umat dan upacara iraga ngidang lebih memargi dengan baik. Wenten yang paling unik di pangabenan nika yang disebut dengan pangabenan swasta sunya. Niki yang nomor 19 di luar Siwa Sumedang. Nika madan swasta sunya, yang di ngaben dalam rangkaian upacara yang wenten kada linggih di desa, wenten lacur, kewanten lacur nika sing dadi tanem. Dan ada ketentuan sing dadi nyekeh di desa, harus nyekeh ke rumah sakit joh. Yen maan nyekeh nang nika waktu pendek kan masalah sampai 2 bulan, 3 bulan niki kan kasihan sang yang ne lampus pedalem, keluargane pedalem prabea. Karena rumah sakit juga bayar walaupun 50 tali wai, tapi kan tetap bayar. Dan sang yang atmo niki di pedalem, nah, ragane harus puput segera dan ragane tidak bisa selesai. Nah, nika mawinan wenten pangabenan sane kawastanin swasta sunya. Sampun mamargi sampun, waktu pelempok atu karya di Antagono. Titiang mamargiang punika di anu, di Darmasaba punika masuk aja di Pura Antagono. Di Jagapati, waktu Ida Pranda Pura Dalem mamargiang karya di Pura Dalem, pan muli dengan padi punika ipun sopir truk nemak di Jepana, tedun Jepana Ida Betara Dalem sami. Tedun sami ragané uling isin motor, mati di sendiri. Di ajeng candi kurung, kan. Akhirnya ketika makuda-kuda lagi ngaben, ya lagi nanem, yén tanem punika, banjar jaba jero punika sami karang buncing. Berarti kan sami sebel. Yén sami sebelnya, jak kada ning ngodal di pedalem karang buncing. Nah, ini Ida Pedanda nyerah mendukuh serahan mau jam 11 sampai nanti jam dikremasi. Karena ten nyidang. Nah, jadi jam 11, berangkat jam 11 kan ada. Bin mani semeng pang nyidang pucak. Nika nak melasti ketika mati ya. Bin mani kalau pucak ya nak jadi mak gaya. Di Tembau, waktu pura karya di Pura Desa. Wagapan puri nak dan mati tu nika. Akhirnya tiang ngabenan karena pasti manesani lagi nak jak. Akhirnya ngaben nika dengan suwasta sunya sapunika. Nika wénten nih. Nah, nika khusus pengabenan khusus punika, yening wénten karya. Wénten, mudah-mudahan tidak terjadi hal seperti nika, tinggal raga ten perlu sampai kekerasan pun mamargi. Ida Pedanda Putra Yoga, dosén titiang ring IAD, sampun dalam pamargian kemarin niki, bahkan mangkin anggén Ida disertasi, Ida ngorahang doktornya. Nika anggén disertasi pengabenan suwasta sunya niki. Karena niki unik, kebetulan lontarnya titiang yang punya. Kemarin titiang yang dipakai narasumber Ida Pedanda Putra Yoga ring Tabanan. Niki pengabenan yang sangat unik puniki kena. Nggih, nika dumun mangkin sané siosan ring petaken jero bendesa, mangkin durus lembaku napi sané wénten pacang katunasan durus. Inggih. Jaga nawang tiang, Ida Pandita sané bakti titiang, titiang wantah kidik niki mataken Ida. Niki titiang sering bagoyak tiang dados pemangku niki, indik mati ngulak sané ampun kaudar wau punika. Mangkin mati di rumah sakit, harus ke rumah sakit, tiang baang tiang logika kénten. Ya mati ya di Jawa, numpang peh ke Jawa, ketuang tiang program. Sing masih gugu, nah sampun napi nika. Karena titiang niki semenjak wénten kremasi niki, kan wénten nak ngulang ke rumah sakit, jak langsung dikremasi tepuk tiang. Nah nika nggih tiang contoh pang sampun nang ruwet. Nah, artinya, nak luluh kénten manah titiang. Tapi nak luluh tiang garang. Oh, rumah sakit, rumah sakit. Yang penting kan sesari kénten ya, tiang. Nggih, menika manten, gitu. Iya. Yang jelas sesari saya ada. Kan pemangku biasanya nak. Nah, beda kan aku nih. Beda sama langsung. Yang nak ngulapin itu benar. Yang ke rumah sakit nika wantah raga pejadian nih, cek lu ngulapin ke rumah sakit. Ngulapin nika di lebuh. Napi mawinan sapunika? Nah, ketentuan ring Nyama Tattwa, 12 hari dari kematian Sang Hyang Atma masih ada 12 kuli dari kepala. Dija ja tubuh ni oyong. 12 kuli nika kuli ni. Nah, teking lima niki kuli, 12 niki nika pun oyong atma kénten. Tanya joh. Selama 12 hari saja. Nika mawinan yén sampun dalam sengka 12 hari, ngulapan dija-dija senasib perlu. Kan termasuk di lebuh dan perlu. Kadang yén sampun lintang 12 hari, ragane dipaksa sang atma kelepas benten di kerobalo narik raga. Karena atma nyak joh nih, karena raga terus dan mencelep. Tapi tadi dah, kita tubuh manusia celep. Lima penek tadi dah, kan. Ada raga nika bersedia nika mawinan benten di raga ngandahang kekelik nika siki damar. Anggon ban lengis nika jin nika siki nika berhidupan nika. Banyak nika rerah kira-kira. Alih sinar nika baik awit raga menyadari diri sudah meninggal. 12 hari nika durung sadar nih, meninggal nika durung sadar. Makanya makin cepat raga ngaben, makin cepat ragane sadar bahwa ragane sampun penuh seperti itu. Nah, jadi yang sampun di raga kadi nika harus ngulapan ke rumah sakit, di rumah sakit nika cukup pejadian karena mayat tuh itu pas boleh mayat langsung pejadian siki boleh pun. Nah, yang kayun di raga kengulapin nika di lebuh raga ngulapin. Jadi kremasi mungkin dia buka kremasi nak ngulapin. Nika kan sama ke lebuh nika. Nika nak ngulapin. Puput sampun nika. Karena nak mati di kremasi nika kan biasanya jangkanya terlebih dari 12 hari. Pasti yang pun ngaben, kata. Nah, di rame kremasi nika di rasa mau pasti Superman, jadwal, kata. Pasti sampun singa sing perlu ngulapin kija-kija. Nah, cuman kebiasaan masyarakat harus pang misi ja ngulapin. Nah, nika ulapinnya di tempat kremasi di lebuhnya nih. Karena lebuh kremasi kan panjang gitu. Nah, nika ulapin. Nah, raga jumah di lebuh iraga ngulapin. Pang misi masih pernah di rumah sakit ada mati. Ya jumah ké mati nak beten kemudian balik di kene. Antosang sampun kal pamargi raga ngadegang. Nah, mangkin yén lintang dari 12 hari niki harus ke Dalem dan Prajapati. Nah, niki raga madué kayang-kayangan di Kayangan sareng Prajapati. Nika pamargi kal nebusin ngulapang niki. Tapi tetap dikonsepkan mangda nénten memberi beban karena wénten beberapa pura di Gianyar ini, di Pitra salah satunya, punika nebus nika dihitung harinya oleh jero mangku. Misalnya mangkin kondén atiban raga ngabén niki, kena denda misalnya kuang bin 90 hari berarti bin 9.000 pis bolong. Ija patut pis bolong jero mangku. Niku katur Ida Betara, nggih katur Ida Betara. Salin nih, ampas nih ija pis bolong madep ija apa? Kan sing mungkin Ida Betara ngambil pis bolong nih. Kan ada pakai mangku ija biyen ke pis 9.000 kan lumayan pis nika. Jadi kita dan bahwa kita, nah, yang memberatkan kadi nika sampunang terjadi. Pangingan umat ini. Nah, mungkin nunas kita ke Dalem. Yén nak ngabén sampun harus mabumbung karena niki sering jadi camiran niki yang ngabén harus pang mabumbung, harus pang masalaran, harus pang santung gedé misi pangambian. Niki atur sampunang dibuat kadi nika. Yén anggén ngabén kanggiang pejati. Yén anggén nyekah suci pejati jauman. Jadi kaya nika pasti misi salaran kadi nika. Pang ten konyah masalaran, ngabén masalaran, nyekah masalaran. Ngabén aja 6 juta, banten nunas itu 7 juta mana ngénten. Kan mabanding ada sedikit. Pang ten kadi nika mangkin karianten wénten iwang nih. Mangkin pejati anggén di ngabén jadi ngelanus nah pejati sik, suci pejati sik, nganggon toples sik, anggén bumbung sik. Nih toples kal anggon ngabén, bumbung kal anggén nyekah. Pang ten pang pindo nak nunas ke pura pisan nunas, tapi bantenné dadua. Karena niki banggiang linggihan di hiasan yang medah bumbung niki siki kal anggén nyekah. Enten niki dasar pang gampang. Pang ten mangkin berat niki ben malih bin nunas ben sik. Dan ibu ben sik yang diu tenaga yang bedik tenaga kan mewah niki. Keluarganya bedik niki. Nah nika kondisikan nika mangda punapi antuk mangda umat duéné demen mayadnya gitu. Pang ten sampai ipun dan tapi rasanya jejeh mayadnya karena niki rasa-rasa niki karena wénten ketentuan tiang panggih di beberapa tempat. Ngulah punika waktu kemarin juga di peninjauan yang sampaikan ke Mangku Dalem, Mangku Kayangan, ku penunas tanah ki apunang gedé. Nah, kita aturannya, oh, dia nu mati. Nah, udah sing nawang pasti kayak nika. Jadi udah tandingan yang pejati anggén di ngabéna suci pejati anggén di nyekah. Pun sempet. Nah, mungkin sesari silakan. Yang kuda biasa raga yang seket, yang lebihan, terus yang keuangan kan tergantung iraga. Nika ten masalah karena nika ten wénten ketentuan salami wénten iraga atur di jero mangku bida bida ten ada masalah. Cuman pang wénten atur né pasti. Kadi nunas kajang mangkin sané kéngkén kajang harus di kuda. Nah itu mangkin mangda punapi umat mangda takut nih. Karena nunas kajang di 2 juta, di 3 juta itu kan pada dalam kadang-kadang. Sedangkan ngabén nah murah nih. Kadi titiang ngabén sedikit beberapa tahun yang lalu nika di Penaban, rasanya Dukuh Penaban di Abang. Jadi yang titiang ipun ngabén nyekah 300 tali, ada 400 pesertanya. Sampun kénten, karena dumun awalnya nika peserta kidik, dan kene batu-batu ke desa, begitu 400 peserta, dia kena 1,5 juta per orang, gitu. Banten titiang di 300, mangkin pembelian setra di 1,5 juta. Hampir setengah bu rencana nika, dijual di pipit yang pepitu hampir. Nah, akhirnya dia matur ke desa itu dados ringanan kidik. Dados niki gawe-gawe, padahal tibin nika desa orang sing ada ketentuane. Bermain dados gawe-gawe, nggih. Yang kali punika niki gawe-gawe niki sastra, titiang kenyalaan masih sastra benjang, titiang kengabén recadana. Recadana punika tiang ten perlu setra, Dija payadnyan ditu titiang kal ninggal. Kénten Ida Pranda Istri Karang, nika tukang banten Besakih nika. Ida nunas tiang banten ke nika. Nggih, ampun kénten lan niki nylemok gaé gedé dini nunyal ajak makejang. Désa siu dah payu mapipis. Yang ajak sulinggih takut mungkin mayah nak payu. Pelih kali musuh ke situ. Akhirnya kan mayah siu dah boleh. Désa. Titiang langsung nika di tengah-tengah payadnyan nika titiang ngaé bambang nika tiang nunjel sareng sami. Sira madué tanah titiang, dadi nunjel dini dados tu. Nah, bapan tiang jak onyang milu apa niki tu. Wan-wan tiang onyang niki manunjel. Ten kesema malih nika pangabénan ring Cendana astan. Ya mungkin ten tedas sulinggih ke, mungkin ketatuan nika, mungkin ten karena harus mayah nika, karena harus kesema. Mungkin ring Cendana jalan tiang langsung sampun di tengah payadnyan, ten perlu napi-napi nanti. Désa Wuh man pipis ngabén bo berangkat kinten. Nah, niki iraga makanya jangan bikin ampunang iraga ketat karena banyak jalan pamargi pangabénan punika. Akéh pisan nékén tanggal ke jalannya nih, tinggal memilih karena banyaknya jalan-jalan pangabénan sapunika. Cuman intinya mungkin istri-istri nyak melajah tentang pabantenan. Itu saja. Ya sampun istri-istri kayun, nah, sami istri sebenarnya lanang-lanang mikir alo kayak kan. Nek lanang bisa ngakuin gini. Lindi ngelas nangka né lo, ngapun nuot bawang né lo, nuot tabia né lo, ngoreng né lo. Bengadu, né wani mengakuin. Nak bodoh kan? Nedak sih gitu, bodoh lo, tak bareng. Dan nih. Tapi bangun né wani ngadu, ben besul ngelawan. Padahal kan ada ngelawan, ngadu lawan itu sebenarnya. Apa berangkat tuh nya? Kita tiang soalnya kita di rumah kan udah lihat sepatu. Makanya kita tak, ya, napa nih, istri makin kayun seneng, pasti selesai. Makanya di tiang di Semangga makin dia, ini mau nih, kan, dalam. Di tiang di Semangga wénten, anggen numpang solas sami, jumah numpang solas di Bali di Sentral numpang solas, sulinggih munggah numpang solas. Pun, ika geni prana jalan di tiang, dia di pasar Padang sawa pratika, sawa pekerti. Ke Padang nika geni prana nika. Jadi, dot nih jadi, ben ada lu jadi anu. Dot nih gedean tinggal pemilih. Yang cara raga ngaba bekal makin ke swalayan, nikel kal beli, sesuaikan kin bekal iraga. Nggih, nika mangku nggih, sampun tentang ngulapin nika dija. Nah, ngulapin nika di lebuh paling jauh kalau memang belum 12 hari. Alih nih. Terus, terus. Nih, bebas nih, bebas. Bahasa napi yang jadi kami yang mengerti. Nih, terus, terus. Om Swastiastu. Swastiastu. Nggih, menurut Ida, bagaimana perbedaan upacara pengabenan orang dewasa dan anak kecil? Perbedaan, nggih. Terus? Apakah dengan tata cara upacara yang berbeda, tujuan nika akan sama, bahwa atma akan bersatu dengan yang di atas, dan anak kecil apakah bisa punarbawa atau kelahiran kembali tanpa adanya upacara nyekah? Suksema, Om. Santi, Santi, Om. Nah, niki bagus niki nih, karena jelas ini sudah pernah melihat perbedaan upacara ngaben dewasa dengan anak-anak. Pengabenan dewasa itu tadi wau kita bicara tapi juga sekarang untuk dewasa. Nah, mungkin untuk anak-anak, mungkin anak-anak pun itu ada tiga jenis. Yang pertama disebut dengan warak turun, dari begitu ibu-ibu tidak datang bulan sampai nanti 3 bulan kehamilan terjadi keguguran, maka prosesinya adalah warak turun. Warak turun itu adalah pecaruan di rumah. Jangka waktunya tidak boleh lebih dari 30 hari setelah kematian. Kenapa 30 hari? Karena beberapa hari, 10 sampai 11 hari, ini kan dianggap ibu-ibu yang keguguran masih perdarahan. Sehingga diambil batas maksimalnya adalah 30 hari. Akhirnya, niki hanya pecaruan di rumah. Nah, maka tidak pernah mendengar di media sosial, Facebook, YouTube juga, mungkin wénten warak luron masal, itu kan ada nih, kalau tak ada, tak wénten. Karena warak luron itu harus dilakukan di rumah. Pada saat 30 hari maksimal dari keguguran. Yang sampun lebih dari 30 hari keguguran, nénten berupacara warak luron, maka nanti upacaranya akan sama dengan upacara ngelangkir. Maksudnya ngelangkir nanti. Ini mana ngelangkir dari 3 bulan kehamilan sampai lahir kantun ngantun pungsed. Nika, ini adalah proses yang disebut dengan ngelangkir. Mriki termasuk newara keluron punika kalau lebih dari 30 hari tanpa upacara. Iki dia. Terus dadi jalan masal niki di pasih nak macaru niki newara keluron niki. Dan wénten nih, wénten duduk sang alon adroh niki wénten pecaruan ya. Nggih. Ke sampun kita mangkin dari lahir kepus pungsed sampai sebelum tanggal gigi, sebelum ketus normal, kan karena berat gigi ketus normal, meninggal mereka niki disebut dengan ngelungan. Ketiga proses ini perlakuannya sangat sederhana dan hanya sampai di tingkatan pengabenan, tidak masuk ke penyekahan. Napi mawinan? Karena tubuh sang bayi masih dianggap suci. Makin banyak proses penyuciannya karena makin banyak dosa dan kesalahan yang dibuat oleh tubuh karena proses kehidupannya. Sedangkan si anak, si bayi puniki, dia tidak pernah, belum pernah mengalami proses membuat proses dosa niki. Nika mawinan dia selesai hanya di pengabenan saja. Wusan nganyut, yéning nglungah, puput sampun. Wusan nunyel, yéning nglangkir, pendem di setra, puput sampun. Kita hanya itu prosesinya. Makanya ngelangkir itu disebut bah bangun di setra, adegang di setra, adegang nika tunyel di setra, tanem di setra. Nika ngelangkir, yéning nglungah paling adegan kasturi. Niki sareng manyut ke segara, amun nika kewanten baktinyané, prosesnyané mamargi, nika kawastanin pamargi nglungah sapunika. Wajib tak kita nglungah? Wajib. Kenapa? Karena terkait dengan proses reinkarnasi. Sebelum diproses ngelangkir nglungah ini, sang roh tidak boleh mendapatkan duduk. Tidak boleh. Kalau tidak boleh, berarti dia tidak bisa reinkarnasi sebelum proses ngelangkir nglungah ini dilakukan. Yang kita umat lain gimana? Umat lain juga ada caranya. Tidak sama dengan kita jelas, tapi cara itulah cara untuk mendapatkan tubuh untuk mereka. Bukan tidak ada di agama lain, ada, cuman caranya berbeda. Kita tidak harus membuat cara sama. Kita di Hindu caranya adalah nglungah dan ngelangkir. Sebelum mendapatkan penglungahan pengelangkiran, sang roh niki akan terus tidak mendapatkan tubuh. Karena tidak bisa mendapatkan tubuh, maka beliau tidak bisa menjalani proses reinkarnasi. Setelah penglungah mamargi, barulah proses reinkarnasi mamargi. Nah, bagaimana kalau karma beliau baik? Pasti baik karmanya anak alit kan nih. Kalau tidak baik, dia tidak mati kecil. Sampunang menganggap mati kecil itu adalah karma buruk. Dan justru makin kidik umurnya si anak, makin suci lah anak itu. Kita lihat dari ceritanya Dewi Gangga membuang anaknya yang merupakan kelahiran para Wasu. Pada saat disuruh mencuri sapinya Dewa Indra, para Wasu itu mencuri bertujuh, dipimpin oleh pimpinan Wasu yang nanti lahir menjadi Bisma. Karena dia yang menjadi pemimpin, dialah yang hidup satu-satunya. Sedangkan para Wasu yang ikut mencuri hanya lahir menjadi manusia, dibuang oleh ibunya ke Gangga. Karena dibuang ke Gangga dianggap nika sangat, sangat kasar dan sangat tidak manusiawi, dibuanglah ibunya itu. Padahal itu adalah janjinya para Wasu, "Saya akan mau mencuri ini, tetapi kalau saya nanti ketangkap, saya ingin lahir sebagai anaknya ibu, biar sebentar saya lahir kembali ke alam surga." Karena sebenarnya biasa di swarga, nak tanya mulih main nih. Raga gini sing nawang swarga demen dini. Dia sampun bikul suwi dan dot niki, makanya dia terlalu lama di sana, nak mau ke sini sebenarnya. Nah, karena sing ngidang Bisma niki adalah dia pimpinan, makanya satu-satunya yang selamat dari pembuangan Dewi Gangga dengan Santanu adalah Bisma Dewabrata. Itu kan untuk siki sampai nanti di akhir kehidupannya sesuai dengan janji, dia mati sesuai dengan keinginannya. Karena Wasu itu adalah kelompok setengah dewa, setengah manusia. Beliau adalah kelompok yang sangat tinggi nih. Ada kelompok Wasu namanya. ada kelompok apsu, ada kelompok kinara, begitu dalam Weda kita. Banyak jenis makhluk-makhluk setengah dewa, setengah manusia. Kita niki setengah setan. Manusianya juga baik nih. Tapi banyak sifat setannya kadang sering pedih nih. Pedih itu kan sifat setan gitu. Kalau terus ya sih halus, bijak, itu sifat dewa gitu. Nah, gitu. Nah, gitu. Jadi apakah anak ini bisa rentan? Bisa. Sesampun selesai proses upacaranya akan rentan. Kalau memang dia harus reinkarnasi, tetapi jarang anak itu reinkarnasi. Karena beliau caranya dikit. Jadi, kalau wénten nak cucuk niki mati karena membelit, sampunang, yén sampun kadung mati, jangan dianggap itu salah dosa kita. Membelit itu anak khusus nih, bukan anak jelek, bukan anak yang dipastu dan dikutuk. Dan orang membelit itu anak pilihan. Dia memang jarang berumur panjang nih. Jadi orang yang berusaha bayi pun vaksinnya mati. Kan kita biasa ada sampai mau digeliat bincang-bincang, kadang-kadang orang nang bayi pun, nah, yang begitu yang orang bayi kan memang pipis saja. Sebenarnya membelit itu memang perlu diupacarai, ya, nah, ada memang terpaksa pembelikan. Tapi jangan menganggap anak itu yang sing begitu nakal keras, nak membelit lagi harus bayar dan membelit punika memang anak itu khusus nih. Sehingga mereka yang belajar ilmu tertentu menganggap niki penting untuk dipakai korban. Sehingga karena dia istimewa. Dia nak biasa dikorbankan satu korban satu nilai. Dia nak banci korbanan satu korban 10 nilainya. Dia nak membelit korbanan 10 nilainya sampai 12. Kata nih, dia ngalih 100 jadi kuang orang mandem nak membelit kan genep nih. Nah, gitu. Jadi pang bin énggal ngalih, ngalih tukang banten, pang banci. Jadi nilainya itu masih di atas 20 nilainya itu. Banci ya pengelah nilai, tukang banten banci, bin gedean nilai. Angka, ya, mangkin sulinggih maan bin, bin gedean kita nih. Makanya titiang sering nyampaikan kadang-kadang ketakutan titiang ngaben di kali undisan, neka di undisan itu biasanya ngaben itu peteng nih. Dekahnya peteng dan masangih peteng tengah lebeng. Teka punika guru, guru titiang, guru Teja, mereka ngabos serunding. Tetangga nang undang, teka jak sandingan titiang ngaben di sekitar undisan, bambang, pasti datang tengah. Ngabos serunding aja anak-anak nika. Nak buang nak masangih dadak. Kemudian buang masangih, aduh, guru Teja tuh. Nah, kemudian apa? Nah, kocap anu tuh, nah, kocap-kocap ada mikir, karena bengkong terus tanya masangih sama orang tiang, "Ru, nah, ning jak banyak bikingan nah. Yén ning juakin guru, ya udah dia masangih terpapat, berarti ngeliat dua papat." Pocol guru main cak liu, ya tiang makan besi, berdapat guru langsung. Masa ning alih, kan tiang alih besi. Ada malu nyak masangih, karena guru tak mungkin begitu, katanya. Cuman kadung nak nyah-nyah, nak malu-malu. Karena ragane pernah diinformasikan, ngeliat di video kan, tentang nika nak Jepang aja nika, dia udah pernah kan, karena nak ngeliat itu sudah disatuan. Dan ada nak nyatuan ngeliat, nika nak sing bisa ngeliat nika. Yang tak bisa ngeliat sing mungkin nyatuan, karena dia tahu kutukannya, gitu. Jadi ini nyatuan nak bisa, dia bisa ngeliat mungkin yang nonton. Karena pasti ngeliat ke luar biasa. Asal nu ada nak nyatuang liak di televisi, apa pasti dengan nak nyatuang liak, itu langsung nawang liak, itu nawang mara pengetahuan liak. Nah, coba mungkin agak ada kitab-kitab baru batas bodoh. Apa biar tahu, culik ke matane, tak mungkin dia cerita. Karena pastinya akan sangat-sangat buruk untuk mereka. Dan tidak gampang belajar liak. Tidak gampang nih. Jadi tinggal aja. Nah, udah mulai bisa dadong tuh. Bisa lihat dadong. Itu kayaknya. Nah, kali-kali kelaras. Nah, kali kelaras bisa melihat. Halo, halo, bisa melihat. Nah, memang sih ada lihat keturunan, tetapi tidak gampang juga kita untuk dibedakan. Sulit dikening, cuman tetap ya karena niki hidup di masyarakat. Nah, kadang kita nampun, tapi balik kan makin niki dengan teman tren anak-anak ke pura niki, bek ke apa, bahasa-bahasa yang aneh-aneh. Bedik dalam kena kene salah pepasangan, sekarang macam-macam gitu. Ya cuman makin luwung nih kan demen nak ke pura liu cuma pada situ yang kita pakai. Kalau memang makin bek masih pendapat soleh-soleh ini, aku nang ya pendapat ini, karena dia tidak akan memberi nilai positif. Nah, dados ten nyemak ngelangkir ke lunggah niki ten barengan ngaben dewasa boleh. Di sana diambil di segara langsung. Karena niki kan kadang-kadang menjadi aib. Yén ten aib niki biasa berjalan di ngaben nak tua-tua nih. Akéh ke padukuhan titiang, ida titiang wénten atur gede, kipak-kipak peragané. Sarada lunak ditu buung pematur gitu. Nah, terus jadi bener, Pak Bapak pendumunan dan titiang lalu jebos kan. Nah, mana lihat bangsa telah kamu. Nah, dia pasti ada di sikit saja dari satu hal itu nih. Sapuniki to. Titiang doktor, guru besar. Pasti ugi Pak Dokter kan? Nah, bos itu kurang deh. Kedua guru besar. Terus terjadi di Palu. Cina mundur capes Pak Butut tuh kaji di jalan mau di mobil ke bulan tidak. Kenyataan saya tidak tuh. Tapi kira-kira tuh, ikut iya takon. Bapak boros sih, dan tuh. Panak sampun magaé sami tanda gede pipis. Pipis kaji kita nggak dua kita goyok tuh. Apa kira-kira? Dan yang lawan tuh. Coba Bapak nak kikir perasaan. Dan Bapak menggugurkan yang ajak kurangnya kita tekan. Jadi Bu, dan Bu. Pak Kian gitu Ibu nih. Iki bapak takon, Pak. Bener nih lu menggugurkan. Dan tuh, niki nanti kan ampun pada tua tuh. Iki sebenarnya niki nah. Nanti ada bapak nak kecelakaan, mas bapak senang lah tunang tuh, dia lah tunang berarti. Dia pang limo tuh, kita limo. Saya nggak apa-apa, dia ngajak tunang, dia pang limo. Nah, yang berdua tuh mungkin cerai kalau balik, kan dia katanya orang nikah, entah lah, Pak. Lah, Pak, gitu. Ya udah, tidak dua nikah. Benar, Pak, lah, Pak. Jadi, kini bet lan upakarin, Pak. Ada upakarin di rumahnya, nah, rame, ya, mobil, Pak, dokter, dosen agama, lah gugur, Pak. Sio, itu lelak hati, nah. Nah, saya ada berunaha di agama kan sih tadi, gitu. Jadi benar menggugurkan sih, boleh ini kan agama. Jadi, ini kan jangan disebasi. Awang jangan dua, ya. Kan mangkusik ke tukang banten sih. Tanah di jam di pasir. Usan ke B3 bulan ini tekor kan. Beda masalah. Tuh hasil sun lagi tuh apa tuh? Bong lah mobil. Mobil dia ada yang gitu, ya. Tuh, punya nyuan tuh dan benar beli karena tidak bisa dapat tubuh itu dia sangat marah. Sehingga dia akan terus mengejar kita. Yang ning sering mimpi ada anak kecil lagi menyang, nututin, bukan sengaja nih, mungkin darah. Dan ning datang bulan terlambat 2 bulan, 3 bulan, tapi raga yin beling, ternyata biasa nih, sing lan beling lan gitu, beling kait yin, itu jadi nih, itu bisa berimbas gitu. Nah, kadang-kadang kan niki takut kurang sih, memang tidak di pondok mengumpulkan kerja senawang. Karena haid 2 bulan, 3 bulan tidak haid, itu juga sudah jadi sebenarnya, cuma gugur lagi. Itu juga memberi efek. Nah, yang keterang-terangan sih masalahnya rahasia niki, makanya pang tetep nolin titiang diserang, mungkin nampak niki ring peguyangan nih, tokoh nih, kan. Datang lima orang, niang nih, menantu dua, yang puri ini. Mungkin menantu cucu tiga, enam orang datang. Nah, wénten napi niang, titiang wénten tunas gede tuh, terus titiang nuluh ke jalanan mangkir rumah tuh. Aduh, akhirnya dong. Mun aji-aji kan kantun. Rahasia gitu. Maksud rahasia, iki waktu titiang sareng kaki yang sareng mati itu. Kita niangnya dumun, begitu bukti, biang-biang pun napi, ya, maksudnya lihat tuh aja aja nih. Mending, ya, saja aja tuh, aja lihat. Wih, rombongan iki cocok, ling di matua dado, dado, matua, mana, matua nih selepat. Ampun jalan gitu. Ada suning, anu, aji, ya, tidak teman baik kita aja gitu. Tetap apa nikah. Jangan berpikir lu nanti terus belajar. Anak-anak, kasih jangan belajar lu. Nanti jangan nanya kita apa. Apa dong bagi 16 mesti kali. 16 melangkir. Bab mesti ke dadong dari siki, polisi biang-biang siki. Menantunya banyak-banyak, tapi karena siapa tuh? Kata mana protes mertuanya. Dia ngajak bidan sih, mana orang ketemu lakon, biar dia ajak bidan gitu kan repot. Tapi aji-aji saya nawang sehingga aman tuh perkawinan mereka, terrepot gitu. Cuman niki sebenarnya sampun ungkap ini lakukan saja. Tapi kalau memang niki betul-betul mengakibatkan nanti keluarga terbecik, lakukan sesama wanita saja. Tetap rahasia terjamin. Karena niki penting dilakukan. Karena efeknya niki rezeki. Pernah ada saking Kintamani dagang buah ke Surabaya, ke Jakarta, mengirim buah. Pada saat beliau ngirim buah niki, yén ten terek ulung, buah terek. Buah luung, terek sing ulung, harga jatuh sampai 6 miliar rugi dalam setahun. Kéngkén tiang itu, tiang sing tawang, nanti tiang udah guguran, niku lanang tuh, nggih pasti. Cuman apakah semua kita, coba kita berangkat sing dulu, nah, berangkat tiang siki. Rumah niki, akhirnya tiang selesaikan sebagai akhir niki, pas ke Nganjuk di sana, banyak lanjutan. Tiang harus kembali habis, tiang malu kepada kalau mau tiang berang malu tuh. Mulihnya pun ke biar ayunan tempat tidur, pokoknya ubuh tiang sampai bis tiang kembali. Sing dadi ubuh nene nih, nene ubuh nih balik ke badan nene. Dan pas kembali ke bis tiang miliar niki malu 3 bulan ubuh kembali 6 miliar. Dan don ubuh malih lanjutan. Titiang mengancam yén to kalau ubuh nih kembali aja ke total sana sambil nih ulung. Akhirnya karena ada kepada saya sih bisa mulia kembali ya, mungkin ubuh pasti keluar ya. Cuman dia tidak akan pernah memberikan izin. Akhirnya lanjut kembali setelah 3 bulan makin sampai bagus. Dan tidak usah makin buah memang bagus ya, dan yang rusak kan pasti karena dia mesin. Cuman kan lah karena itu sampai rugi banyak makin. Ada efek daripada proses itu. Kita nih, nah, ini kurang-kurang lah. Nggih. Ya lah, siapanya ke dia baru berangkat. Dan kan itu yang punya bertanya. Mungkin kita melihat kondisi di lapangan. Alih, istri-istri, ada lanang, alih, nggih, terus nih. Om Swastiastu. Swastiastu. Jero Pangku. Nggih. Niki tiang wénten matakén kidik-kidik masalah jadma sané padem ulah pati utawi salah pati, nggih, lan jadma sané padem tua utawi sakit. Masalah nika wénten sesama sané kaodar, yang penginsir-penginsir, dan kocap dados kaprateka utawi dilakukan pelaksanaan ngabén, Pengabenan. Ngabenan, dan yang sakit wajar, tua utawi mati, kénten, tapi sakit, wau dados kaprateka nika. Nggih. Punapi penjelasan nika? Nggih, nggih. Punika. Nggih. Nah, niki isi lontar sebelum tahun 1958 menyebutkan bahwa salah pati, ulah pati, ngulah pati tiga kali. Salah pati, ulah pati, salah pati nika mati karena kecelakaan misalnya. Nika salah pati. Ulah pati mati karena keinginan iraga, bunuh diri nika. Ngulah pati mati karena dibunuh. Misalnya kerampok, kan? Apa kata keplok ni mula sengaja nika ngulah pati. Matinya karena dibunuh, bukan karena penyebab ragane, bukan karena penyebab kecelakaan di jalan. Nika ngulah, ulah, salah, ngulah. Gitu. Nah, tahun 1958 proses niki ten ada sabenan betul. Setelah terjadi persamuan ring Campuan yang dipimpin pada saat itu oleh Ida Bagus Mantra sebagai ketua parisada dan Profesor Punyatmaja sebagai parisada pusat pada saat itu, mengundang 10 pedanda Bali dan Lombok. Ketika 1000 durung pedanda Bali dan Lombok diundang untuk membicarakan tentang salah pati, ulah pati, ngulah pati, ampun kénten asu mundung, manak salah kalawan alang kait karang ulung. Diputuskan pada saat itu, yén wénten nak salah pati, ulah pati, ngulah pati, mangkin boleh diabén. Nah, ini kan Bang tegas. Boleh diabén dengan catatan meseh lawang. Yang disebut meseh lawang dipaparkan, dijabarkan. Ini madan meseh lawang, proses penebusan di tiga tempat. Satu, di tempatnya meninggal. Dua, di Pempatan Agung. Ketiga, di Cangkem Setra. Proses tiga penebusan pengulapan inilah yang disebut dengan proses, tapi rasanya meseh lawang, bukan mungkah lawang, meseh lawang. Yén nak meseh ini mau mungkah lawang, meseh lawang. Yén sampun proses meseh lawang puniki, pangabénan kadi wong mati bener. Kadi nak mati biasa. Nah, ini kan yang mangkin dari tahun 1958 ke bawah, nika sing dadi abénan, nika mawinan ngaé pelinggih, né madan pelinggih kepatihan atau pelinggih, tapi kuwi dari pecatu kan ada pepatén. Dija mati, ya dija manggung mati, nika ngaé pelinggih dunggul pepatén. Odalané nganut otonan. Lamanya né 12 tahun. Tapi mawi 12 tahun karena ketentuan sastra sing dadi abénan selama 12 tahun kita dulu. Untuk menghilangi niki, dasar tadi keputusan para sulinggi ring Campuhan memberikan sila keputusan bersama bahwa salah pati ulah pati ulah pati dibolehkan ngabén kadi wong mati bener, didahului dengan penebusan meseh lawang niki. Dari tempat meninggal, ngulapin nebusin di Pepatén Agung sareng di Cangkem Sétra. Dan orang niki akan diabén seperti wong mati bener di rumah pratékanya, tidak di jalan. Yang dumun yang nonton, salah pati ulah pati niki manyusan di jalan sing boleh langsung ke sétra. Niki nénten biasa. Nah, nika. Nah, mangkin proses ketiga puniki sebenarnya wénten malih yang disebutkan proses salah pati nika, cuman agak riskan yang menyampaikan yang mati masaré nika salah pati. Mati masaré. Sekarang kemudian dia keblok mati, pelung yang boleh segini, nika salah pati nika nih, yang dilontar nih. Justru bukan karena pelung sama pun yang gede boleh sehingga langsung yang meninggal. Karena raga masalah, raga tidak akan pernah merasa meninggal selama-lamanya. Tapi raga akan sangat terganggu dengan penyesalannya. Ngajeng raga sing ada tangan. Lemak nasi los tangannya, bolong, gitu. Sehingga beliau akan sangat-sangat tersiksa. Itu bahwa itu akan mengganggu, gitu. Karena itu beliau dikategorikan masuk penebusan ini. Cuma kadang-kadang dia nak lihat orang, gitu. Ini orang, karena nak kadung bangga kan dengan bapaknya mati, boleh sih ini dia. Padahal ini kan salah pati niki, dia termasuk mati salah pati. Mati sirep gitu. Cuman kategori mati sirep mungkin karena dunia segar, tiba-tiba tidur, sabun meninggal. Nika yang memang begelem, ada pas sirep meninggal, nika mati gelem, nika kan mati sirep. Siosan nika. Yang mati salah pati nika ada beberapa juga kan. Ngulah patinya dibunuh, meninggalnya hari pada saat dibunuh, atau beberapa hari di rumah sakit baru meninggal. Maka kita salah pati niki kecelakaan, apakah harus langsung meninggal? Yang langsung meninggal niki prosesnya lebih rumit. Yang meninggalnya di rumah sakit, dia sadar dirinya pernah kecelakaan, sadar dirinya akan mati gitu. Dia prosesinya walaupun nebusin sama, tapi lebih cepat dia sadar dengan kematiannya. Nah, proses sadar niki yang dibutuhkan untuk berproses lanjutan gitu. Jadi pendakian ini ke berdasarkan keputusan kesatuan tafsir mangkin dikeluarkan oleh Paruman di Campuhan Ubud menyebutkan mereka boleh diabén sekadi wong mati bener dengan penebusan di tiga tempat. Niki sampun mamargi kan, niki nebus tiga tempat yang mati salah pati ulah pati ke jalanan. Di tempat yang meninggal, di Pempatan Agung atau di Marga Tiga, salah satu pilih, dan di Cangkem Sétra. Dengan nganggén, dia di Cangkem Sétra itu nganggén setengah cucuk lima. Yang tengah, yang misalnya pemedalan majeng kauh sétra punika, di dauh itu jang kénten bantena. Mangkin menghadap ke puja itu menghadap keluar, sampunang menghadap ke sétra, menghadap ke jalan gitu. Nah, mangkuna menghadap ke jalan mapuja, di depan mangku nika wénten setengah cucuk lima, yep kaja setengah cucuk dadua, yep kelod setengah cucuk dadua, di tengah yep ke arah mangku mapuja siki. Nah, mangku negak betul nika mapuja ke arah jalan, dan niki sétra di belakang, niki mapuja majeng kauh. Niki ngesehang lawang malih bos gitu. Malih bos pingsan niki macelep cepok ling dajané, pesu kaja, macelep lod, pesu kelod, malih bos kembalian Maputra maprasawya nika mangda nganut jalan baru kematian, berubah dari jalan kematian salah ulah-ulah ke jalan kematian bener, mati biasa. Nika jalanang pisan yang tadi wénten untuk menutup juga kematian yang terlalu banyak di Desa Pakraman. Nggih, nika nggih tentang pembagian mangkin puniki sudah diputuskan boleh diabén biasa. Kemudian harus didahului dengan penebusan di tiga tempat. Harus nika, baru boleh dimargiang pengabénan. Taler mereka yang hilang di laut, hilang di gunung, mayatnya tidak ditemukan, nika pengabénannya harusnya memakai suta pranawa. Cuman mangkin niki kadang-kadang ngabén itu biasa ngabén. Kita dados nih. Karena mereka yang belum ditemukan jasadnya mungkin akan ketemu atau tidak sama sekali nanti, sampai nanti pun tidak ditemukan. Makanya pengabénan itu harus menggunakan pengabénan suta pranawa, yang artinya pengabénan tanpa jasad gitu. Jasad tidak akan pernah ditemukan. Nah, masiosan ngabén nika nih. Suta pranawa niki masiosan. Cuman perlu dilakukan kalau memang banyak sesuai sareng masalah rangkanya gitu. Sehingga nanti kelahiran berikutnya tidak mengalami hal yang sama gitu. Faktor dengan lekang malih-malih gitu pada gitu. Nika yang harus diperhatikan untuk praktisi-praktisi, para sarathi, jero bendésa, atau pemangku memberikan saran, kadang memberikan matur ke dia pengabénan suta pranawa tunas, salah niki rayon terpakai. Nika pamargin ini mangda nganut, jadi pamargin kematian tadi pada saat lahir mengerti aman, lahir dan kita malih mengalami hal yang sama. Niki akéh terjadi di Nusa nih. Karena ragaan ngaba perahu ke tengah, dia hilang, perahu ini kembali, lemaknya sing ada, gitu. Adukan ke perahu ini kembali, tiba-tiba di Australia, ngelah panak ya, gitu. Tapi pengabénan di mah, di Nusa, ada juga yang begitu. Tapi kali sampun suta pranawa niki mabén, sampun mangkat, gitu, tidak ada masalah. Banyak malih ke Australia, mati pun ikut dia, dia berangkat. Karena suta pranawa, yang ngabén lén harus ngabén malih. Yang suta pranawa kan perlu malih, ya, karena bertutup kan. Walaupun agak kebetulan hidup. Nggih, patut béda ngabén. Nggih, kadang kan udah sampai malih apa berangkat, kan. Selama suta, yang ten dengan suta, kan wajib menjadi apa. Nggih, niki nggih. Nggih. Ampun lah galah. Ampun, nggih. Kakak nuwun menika. Santukan galah, ampun. Juput, las, nggih. Yang wénten bénjang kuburan malih, jadi nganu melancaran kéwanten ring padukuhan, mereka saged wénten napi-napi sané kayunin, mereka lepas yang ada barang-barangnya kita pasti kakas. Terus, Oke, dari Gedung Mangku titiang, tengah Lingsir, terus sami. Duaning sampun panumayan galah puniki, kayang rahayu kedumun, malih ring kuburan wénten galah, malih kuburan malih. Pangajeng suksma ring Pandita sampun makwéh mapica niki, ring titiang, ring titiang. Suksma pisan niki, Pandita. Punika taler ingkang lanjut pamargi pura, menawi salawas pamargi bangun puniki wénten penawang bidang sané manut, nggih, puniki. Wedangan ngampurayang puniki. Nggih, Ida dané pamiarsa sareng sami, ngiring puputang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.